Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u sih Zion ram chungah. Hi vawlei harsatnak ram hi ka chuahtak cang lai i zeicahtiah kan ram a si lo ruangah a si. Hi vawlei ram hi caan sau kan hmang lai lo. Zion ah kan lut lai i Jesuh kan ton ko lai. I lawm u sih, Hallelujah, Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u sih, Zion ram chungah. Minung fimnak le thiamnak in kan doh len hmanh hna seh. Annih cu an kal sual cang ee ti zong kan phai hmanh seh. Jesuh ngeitu hna nan thin phang hlah u. Lunglawm in kal chin u sih, Jesuh kan ton ko lai. I lawm u sih, Hallelujah, Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u sih, Zion ram chungah. Harnak ton lo cun Jesuh mui hmuh khawh a si lo. Harnak pinah khin thluachuahnak ram cu a um. Nihin zumtu hna nan lung dong hlah u. Lunglawm in kal chin u sih, Jesuh kan ton ko lai. I lawm u sih, Hallelujah, Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u sih, Zion ram chungah. Minung fimnak le thiamnak in kan doh le hman hna seh. Annih cu an kal sual cang ee ti zong kan phai hmanh seh. Jesuh ngeitu hna nan thin phang hlah u. Lunglawm in kal chin u sih, Jesuh kan ton ko lai. I lawm u sih, Hallelujah, Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u sih, Zion ram chungah. I lawm u sih, Hallelujah, Zion ram ah kan kal lio a si. Zion kutka an khar hlan ah rianrang in lut u sih, Zion ram chungah. Rianrang in lut u sih, Zion ram chungah. hruk in kan leng lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Kan nunnak lamthluan ah zawtfahnak le thihnak zong hi kan ton ko hna lai. Hrial awk ṭha lo kan ton hrim lai. Vawlei nih chuahpimi harnak an si ee. Vawlei nih hin harnak an pek lai. Hmanhseh Jesuh nih kan tei cang a ti. Kan teinak kan Bawi Jesuh hmai ah cun sual ṭhawnnak vialte zong an lo dih lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Sunghnak kan tonmi le ṭahnak hna nih Bawipa bochan zia kan thiamter. Amah dawtnak le zaangfahnak thuk deuh in kan hngalh khawhnak ca tu an rak si. Amah bochan zia thiamtu cu Bawipa nih cun a bawmh zungzal tawn hna. Sifak le nautami hna zong khi aa tung meri cawisangtu a si. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thlah, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni cheu chungah fahnak le tuarinnak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. Ka nunnak ah lunglawm ngai le thanuam ngai in ka. a caan ka hman lio caan ah. Caan tampi cu lei harnak nih ka nunnak ah harsatnak an ka pek tawn. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thla, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. A caan caan ah harsatnak nih nihin ka nun a tlak i a den lio ah Bawipa nang sin ka nun kan ah nihin ka nun a rem kho tu nang na si. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thla, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan san Bawipa ka lawm. Van arfi tam bang le rilipi thu bang in nihin ka nunnak ca Bawipa na dawtnak caan zia. Nihin ni ceu thiang hin ka nunnak zeizong te na dawtnak thladem ah ka tuam law ka kilveng ko. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thla, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan san Bawipa ka lawm. Kan Khrihfabu ningin sawm kan si. An puai he August na 16 2025 a si lai i Texas a si te lai. Aa tel khomi paoh kha cu kal khawh i zuam te hna usih. Congratulations Lily and David. Lai lei mithi kan ngei. Kan chungtel simi Pi Sui Hniang Biak Ṭha Nu le Pu Sui Awi Lian Bawi Bik pa i chuahpi an u Pu Ceu Hu kum 60 le kum thum Hakha khua ummi nih Rangoon siizung ah mual a kan liamtak. Tantakmi chungkhar an ngaihchiatnak Khrihfabu min in hnemṭhutpinak zong July na 18 ah kan ngei kho. A rak chuak khomi na zapi cung kan i lawm. Tantakmi chungkhar Pathian nih in hnem ko hna seh. Cun ka zong hin mithi kan ngei. Kan chungtel ṭhing a simi Pu Buan Peng, Bawi Peng zong an ti. Kum 50 le kum hnih nih July ni 16 ah Arkansas State ah kan liamtak. A rak umnak Khrihfabu Emmanuel Farm Baptist Church he a dirkalmi te an si. Cun pastor zong an ngei rih lo. Cun Indianapolis ah khua a sami a nau le kan chungtel a simi nih kan Khrihfabu ah ruakvuinak le ruak thlahnak bawmhnak kan halmi cu Khrihfabu nih kan cohlan. E, memorial service kha tuzan lei paruk le cheu in pariat le cheu tiang a si lai. Sanctuary khin si te lai. Cun funeral service zong thaizing pakua in pahnih tiang si te lai. Sanctuary ṭhiam ah si te lai. Kan zapi tein chuah khawh i zuam hna usih. Cun tantakmi chungkhar Pathian nih in hnem ko hna seh. E kan biakinn leiba chamnak caah zarkhat ni hlawh thawhnak cabawm kan tuahmi kha um timi te kha remind ṭhan kan vun duh. E a thawh cangmi na zapi cung kan i lawm. Tuni tiang kan thawhmi he tingkhat le thongli le zathum a si. Kan i lawm. A thawhmi vialte Pathian sualnak kan pe hna seh. Kan i lawm tanak ah tlau seh kha. Cun tukum second quarter chungah ka khan cheuhra cheukhat ka ti tein contribution nan tuahmi vialte si thawhmi vialte cheuhra cheukhat zong aa tel silver jubilee ca nan pekmi zong aa tel cun mah hlan ka chimmi zarhkhat nihlawh zong kha aa tel mah vialte kha report kha email le mail in kan i kuat cang hna. Amah balte a cheukhat email in kan i kuatmi hna kha rebounds aa tuah ṭhan a rak kir ṭhan. Email in cakuat hmuh nan duh a si ahcun nan email te kha cheuhra cheukhat cabawm kan i pekmi te hna khan rak ṭial law update kan rak tuah te lai. Cun report kan i kuatmi hna khan email kuatmi ahcun April nikhat in June ni 30 tiang tiah aa ṭial. Asinain tein mail in kan i kuatmi tu hna khan cun March 1st in June ni 30 tiang tiah kan ṭial sual. Mah kha a ruang cu nithla kan chiahmi te kan i pelhmi kha si. Mah ruang kha aa dannak si. Natein kan i kuatmi hna kha second quarter contribution report si lai timi te kha chimtak van duh. CEBC Khrihfabu hi Pathian a kan dawt. Hmai thla hin kum 20 le kum nga zong kan tling lai. Silver Jubilee zong ṭha tak in tuah kan i tim. E mah program ah hin chungtel vialte i tel ding a si lai. E mah ruangah hmai thla August thla hin cun Sang Crusade le Home Crusade program pawl kha suai ding a si lai lo. Cun ministry le committee kip zong nih program pawl kha hrial khawh chung hrial kan i zuam hna lai. A ruang cu mah Silver Jubilee caah hin tel khawhnak lam kha kawl cio ding le tel kha i tim cio ding si lai timi te kha vun remind ṭhan ta kan duh hna. Cun August ni hnih zan ah khin Silver Jubilee kan tuah lai. Women Ministry nih ticket an zuar lai. Hika hin ticket zong sample a kan pek. E pakhat ah fangkul si. E thazaang pek cio ding in kan sawm hna. Cun Silver Jubilee program kan tuah ning dan he ni hnih si te lai. An i khatnak cu Saturday, August ni 23 a si lai i chun 12 in zanlei 4 tiang si lai. Mah dih hnu ah dinner kan i hrawmṭi te hna lai. Dinner dih hnu in khan pasarih in pahra tiang program kan peh chap te lai. Cun an i hnihnak kha cu 12 in 4 tiang program kan ngei ṭhan lai. Mah dih hnu ah light dinner kan ngei te lai. Light dinner kan ngeih dih hnu ah khan pasarih in pahra tiang program kan ngei ṭhan te lai. E program detail kha cu Silver Jubilee a vun neih deuh in khan detail deuh in kan vun chim ṭhan te hna lai. E mah vial kha cu thawngthanh mi si selaw ka philh sualmi um si cun caan ngeitu nih an rak peh chap te lai. Na zapi tein Pathian nih suahnak kan pe ko hna seh. Caan ṭha, caan sunglawi a kan pe. Nihin Fapa Jesuh Khrih thawhṭhan ni sunglawi ah a mithiang hna, a mi fale hna a kan pumkhawmtu kan biakmi Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Nulepa hna, Zarhpini hi zumtu hna nih a kan tlanhtu, a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pa Pathian kan thangṭhat kan biak caan a si. Ni sunglawi, ni thiang, Bawipa ni tiah kan timi ni a si. Cu ni ah amah thangṭhat dingin caan lungthin a rak petu vialte nan dihlak cungah kan Bawipa sin rami hnangam daihnak um ko seh. Kan hnu zarh ah khan chim ding sinain ka philh sual caah khan tuzing ah ka van tenhnak a si i zeidang si loin hika zawn ah hin chungtel thar kan neihmi hna te kha van dirter ka duh hna caah a si. July thla ni 12 i kan neihmi a si. Hika zawn ah hin Cungnung Bik Bikte kan ti anih hi Chin Baptist Church Falam lei a simi Reverend Reverend Van Nei Kam te Khrihfabu ah kum hra leng um hnu ah kan Khrihfabu a chungtel la ding in a rak ṭhialmi si tlangval si music tum zong a thiammi si Pu Za Uk Lian Hlawn Hlawn pa kan ti amah lawng phan rih a chungkhar Malaysia an tang rih thlacamnak zong an thei cio hna usih. Cun hika hin Dim Dim kan ti anih hi Dallas CRC Khrihfabu in a ummi si kan high school director Sia Van Lal Biak i a upa i a nupi a si. Cucaah kan sin te rak ra a van i ṭhialmi si ti zong kha van chim ka duh fawn. Ka hin Pi Rodi te chungkhar an si an nufa tein hi zong hi kan chungtel thar an si ti kha van chim ta ka duh. Cun Pi Daina Sui Hlei Ṭial khakha an si hna i zaangfahnak tein tuni ah voi ah nan ra kho maw? Nan rat khawh cun rak dir ta u law Khrihfabu nih don kan in duh hna caah khan tu ka van chimmi kha nan phan cang maw? An um ahcun nan umnak hmun te van dir ta ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan phan rih rua lo maw? Eh, hoi ka lei ah. A hnu lei ah maw? Eh, kha khi ka zon khin hnulei ah kha khut piak mun son hna sih. Siseh, kan lawm tuk. CEBC Khrihfabu in lunglawm tein kan in don hna. Bawipa nih a sunparnak caah in hmang ko hna seh ti kha hika zawn van chim ta ka duhmi si. Siahcun nulepa hna, ka zawn hin a dir kho paoh kan dir hna lai i Cathiang kan zahmi kha kan chimṭi hna lai. Kan khual pawl nih nan van theih lo sual ah kannih Khrihfabu hi tukum chung hi zarhkhat ah cacang pakhat cio paoh zah kan i zuam i tuzarh i kan zahmi hi number dal 14 caang riatnak kha a si. Cucu hmunkhat te kan rel dih hna lai. Kan rel dih tikah khan thazaang peknak tawi tein ka chim lai, ka chim dih in kan zapi tein Bawipa sinah apnak kan nei hna lai i a donghnak kha keimah nih ka hun tuah te lai. Number sorry, number dal 14 caang riat. Number dal 14 caang riatnak tiin kan chim hmasak hna lai mu kha kan zapi tein rel ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Number dal 14 caang riatnak. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cu ram cu khuailati le cawhnuk in a luangmi ram a si ko. Thiang thluachuah petu Pathian min thangṭha ko seh. Nulepa hna tu kan hun relmi number 14 pariatnak hi Israel miphun hna ka Egypt ram in an chuak i Canaan an luh lai ah Moses nih mingiatu minung 12 a va thlah hna i cu ahcun minung 12 a rak kirmi chungah minung pahra nih kannih cu an caah rawl men kan si, an mit ahcun khaubawk tia men lawng kan si tiah an ti. Moses le Aaron kha an vuivai hnawh hna i zei ruangah dah hika tiang na kan ratpi? Egypt ah thlan um lo maw tiah Bawipa kha an doh i an hruaitu te hna kha an doh hna tikah Moses nih a chimmi bia a si. Cucaah kan ral te tuk an ngan khi biapi si lo dakaw. Bawipa kan cung ai lawmh tuk aw biapi si cu. Bawipa kan cung ai lawmh ahcun kan ral kan hmai ummi khi zeitluk hmanh ngan seh law Bawipa nih kan luhpi lai cu. Anmah tu khi kanmah rawl an si lai cu ti kha thazaang pek hna si. Tuzing kan nupa rami zong Israel miphun hna nih ral an hmaika i mingan pipi milian pipi miṭhawng ṭhawng tiah timi Kanaan miphun hna bantukin pumpak ah chungkhar in miphun in ral a nei ciomi lawngte kan si. Kan zenhmi thil tam tuk um. Thaizing rak chuak lai rianṭuannak ah kan zenhmi thil um. Kan ngandam lonak, kan zawtfahnak, kan leiba, kan chungkhar ruangah maw kan nunnak ah ṭihphan dingmi thil tampi a um ve. Cu tikah Israel miphun hna bantukin kha kan kan ral simi tu kha kan zoh i Bawipa kan philh sual ahcun anmah bantuk kan vuivai sual lai ti ka phan tukmi si. Cucaah amaru tu cu nai hal ding cu Bawipa hi ka cung ai lawm hnga maw? Keimah le ka chungkhar cungah Bawipa ai lawm hnga maw? Bawipa ai lawmh ko ahcun hi ka hmai i ka tei khawh lo ding tiah ka ruahmi ka ral ka ton lai dingmi thil vialte he Bawipa nih a ka teipi ko lai ti kha tuzing ka thazaang pek kan duh hna si. Cu thazaang cu i lawipi ti kan duh hna si. Amaru cu na ral zeituk an ngan kha an thawn kha si lo. Bawipa na cung ai lawmh na lawmh lo kha maru si. Bawipa lawmhtertu zumtu si ko hna usih ti kha hi cacang in thazaang pek kan duh hna si. Kan zapi te Bawipa sinah pum apnak kan nei hna lai donghnak keimah nih khan tuah ti lai thla kan cam hna lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. A sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi na si. Bawipa, tuni hi nangmah thawng Bawipa kan phak khawhmi si. Nangmah nih na sermi ni si. Cu ni ahcun Bawipa na mi fale hna Fapa Jesuh Khrih thisen na kan cawkmi, aw, sual muihnak chungin ceunak chungah kan ralpa nih Bawipa, aw, thir cikcin sual cikcin in sal ah a rak tlaihmi hna, ṭihphannak in a rak khatmi hna, aw, hell chungah thlak dingin hruaimi hna, zungzal biaceihnak chungah luhpi dingmi hna kha Bawipa, nangmah nih na vel na zaangfahnak na kan pek i Fapa Jesuh Khrih thisen na kan tlanh i Khrih thisen in Bawipa thiam na kan coh i nifatin te na thiang thlarau thianghlim in na kan umpi i nifatin te Bawipa nangmah lam na kan hruai i nangmah sunparnak ca Bawipa nihin ni nihin zarh aw Khrih thawhṭhan ni sunglawi ah nangmah thangṭhat kho dingin na fale Bawipa na mithiang hna mah vial na kan pumh ta zong Bawipa kan i lawm tuk, na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa, nihin ni ah hin Bawipa rak rami vialte hna hi Bawipa hawi hlei in kan din kan fel ruang a si hrimhrim lo. Nangmah na vel na zaangfahnak thawng lawnglawng an si. Nangmah thangṭhat duhnak Bawipa na biakinn ah Bawipa na mithiang hna he Bawipa na bia na hla le Bawipa peknak le a phun kip Bawipa i tel dingah hi hmunhma a kan phakpi tu hi Bawipa nangmah na si caah kanmah nih kan i porhlawt khomi zeihmanh a um lo. Bawipa cucaah Bawipa hin chun rak rami vialte hi Bawipa nangmah thiang thlarau thianghlim Bawipa kan tong ṭhan ko. Bawipa ngaihchiatnak in Bawipa a khatmi zong kan um lai. Bawipa lungretheihnak Bawipa a khatmi zong kan um lai. Ṭihphannak in Bawipa zenmi ningzah mualphonak in Bawipa a rami zong Bawipa kan um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa cu vialte cu tuni ah Bawipa nangmah in thangṭhatnak in le na bia na hla nangmah sin Bawipa kan chimmi vialte nih an nunnak a thazaang a pek ṭhan hna i Bawipa nangmah a thar in thazaang an lak ṭhan i Jesuh Khrih nih ka sinah rak ra u, keimah seihnam hi bei u, kei ka seihnam cu a zaang tiah a timi kha Bawipa mah seihnam he rak rami kha Bawipa an su an seihnam cu an ṭhumh ta i Khrih seihnam he Bawipa a kir ṭhan khomi kan si nakhnga nangmah nih kan zaangfah hram ko sawh. Bawipa an rak rat leinak in Bawipa an lawi lei an Bawipa i dang hrimhrim hna seh, nangmah sunparnak hmu hrimhrim hna seh ti kha Bawipa na sinah zaangfah nawl kan duhmi si. Bawipa a ruang tampi ruang rak ra kho lo online telmi hna ta zong thla kan cam. Tuni nangmah kan thangṭhatnak nih Bawipa nangmah sunparnak hmu hrimhrim hna seh. Kan i lawm, kan nunnak, kan caan, kan sin, kan zong vialte nangmah kut thiang kan in chanh tikah thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih a min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he na sinah thla kan cam, kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat ko seh. Hika hin a worship kan thok hlan tiah Bible ca a van rel ka duh mi te um. Matthai ngan hlei hnga a hme pariat. Hi mi hna nih hin an kaa lawng in an ka upat, sihmanhsehlaw an lungthin taktak cun an ka hlat ngaingai, tiah Pathian nih a ti. Tu zingka kan sakmi vialte siseh, kan theihmi vialte hi siseh, kan kaa chung a chuakmi vialte siseh, kan lungthin taktak in a rami siseh tiin sawmnak an vailamtah kan sang hna lai. Alhapi tlang cungah vailamtahnak a dir, dem ning zaangel nak a si. Sihmanhseh misual ca, Sihmanhseh misual ca, ka Bawipa thihnak vailamtahnak cu ka teican. Vailamtahnak cu ka teican ko. Ka nunnak kha a dong. Vancung ka ihnak hi a ka auh te lai i a sunparnak ka hrawm te lai. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Kan rak kha no na tiangin Vailamtahnak cu ka tei lai i Sui luchin sungah ka thlen te lai. Sui luchin sungah, sui luchin sungah ka thlen te lai. Amen. Cungnung bik ṭhawnnak. Cungnung bik ṭhawnnak, siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hlan um lianngan bik Bawi. Pennak cung sang bik. Pennak cung sang bik, a zik teitu, khuaruahhar. sualnak zei in thiang lai? Ka sualnak zei in thiang lai? Jesuh thi lawng in a thiang ko. Zeidah a ka damter lai? Jesuh thi lawng in ka dam lai. Muthlepi sung mithi hor bang rantertu ti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah thianter awk caah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ngei thiang awkah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawhchiatmi Mawhchiatmi sung bik thi hor bang rantertu ti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ca ingtu ah. Keimah sual ca ingtu ah. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Atu tiang zei ka ngei lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawhchiatmi sung bik thi hor bang rantertu ti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Ka ruahchan lungnemnak ca. Ka ruahchan lungnemnak ca. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah mi ding sinak ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawhchiatmi sung bik thi hor bang rantertu ti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawhchiatmi sung bik thi hor bang rantertu ti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hlasatu zong kha zaangfahnak tein na rak kan kai piak ding Jesuh min kan in sawm. Baibal ca ka van rel ta lai. Cheuhra cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn ah ka inn ka inn chungah rawl cu um seh. Ka hniksak tuah ngat u. Van innka cu kan onpiak hna le onpiak hna lo. Thluachuah thluachuah vanluhnak cu kan pe ka thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo zoh tuah ngat u tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa ka Pathian na dawtnak a lianngan tukmi thawngin tuchun tuni hna zongah maw Bawipa minung hi vialte nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk ka Pa na min kan in thangṭhat ko. Ka Pa ka Pathian Bawipa nangmah thangṭhatnak ding i kan rak chuah tikah nangmah nih thluachuahnak tampi na kan pekmi na kan hrawmhmi chungin maw Bawipa aw kutput thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat in siseh harsa caah siseh zarkhat ni hlawh in siseh lawmhman in siseh a dangdang in siseh ka pa mah le kan kan i thleh ning cio in Bawipa na sinah kan rak put ṭhan ka pa na sinah kan rak putmi chawva hna hi a thar in thlaw kan chuahpiak ko ka pa ngaihchiami hna an i lawmhnak le lungretheimi hna an hnangamnak ah a cang i cutin na ram a kauhtertu chaw le va an cang khawh nakhnga a thar in thlaw kan chuahpiak ko. Petu vialte zong hmailei ah hi ngak tam chinchin in Bawipa a pe khotu fanu fapa an sinak lai a let tampi in thluachuahnak rak pe ṭhan ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan chawva siseh, kan caan a tang rihmi vialte na kut thiang ah kan in chanh ṭhan. Nangmah nih a ṭha bik in lam kan hruai ṭhan ko tiin a kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. A hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu a nungmi Pathian min ka thangṭhat. CEBC hi US ka phak ahhin ka lung te ah nanmah sin i caan hman khawh te hi ka thinlung te ah a um zungzal. A ruang cu Bawipa dawtnak thawngin 2019 Myanmar Idol ka rak i zuam lio ah khan hika zawn nan screen te ah hin Zoom meeting tein khan Bawipa sinah teinak ka rak hmuh lio te ah khan Bawipa sinah lawmhnak bia na rak kan chimpiakmi te kha ka thinlung ah zungzal te a caan peng i Bawipa nih caan ṭha caan rem a ka pek a si ahcun hika biakinn te hi phak ka duh tuk ve tiah Bawipa sin zong ah thla ka cammi a si. I tuni ah minung lei in kan i ruah lo leng pin in Bawipa nih caan a kan on piak i hika nanmah sinah solo sa kho ve ding in Bawipa nih a ka zaangfah caah Bawipa min a thar in ka thangṭhat ṭhan. Cun ka nunnak ah hin tlawmpal tein tette khan bantuk in le thazaang peknak tlawmpal te chim ka duhmi cu kei hi hawi bantuk in aw a ṭhami ka si lo. Asina belte Bawipa nih hi vawlei cungah hin chungkhar nu le pa lawng zong si loin dawtu Laimi nih nan ka ṭanpi cu lawng hmanh si loin zuamnak te ka rak i tel lio zongah khan Pathian sinah teinak a hmuh khawh ve nakhnga tiah dawtu nih thla na kan campiaknak thawngin hla zuamnak ah teinak a hmumi ka si. Keimah thiamnak pakhat hmanh aa tel lo. Pakhatnak ah Bawipa thawng si, pahnihnak ah dawtu thlacamnak thawngin le kan i zuamnak ah he tiah voting zong in siseh, zeidang zeidang zong siseh, thazaang a ka petu nanmah ruangah Bawipa nih teinak a ka pekmi si timi te zong kha vun chim ka duh. Kannih zong hi USA hi ruah lo, ruah ngaingai in kan vun ratmi khi a si lem lo. Ka hin khual kan tlawng lai i thlakhat maw thlahnih maw kan um lai i Kawlram lei a kan kir ṭhan te lai ti kan rak i ruahmi khi a si. Asina belte in Bawipa nih kan i ruah lo ning leng in hika lam a kan on piak tikah kan vun rat dan vun ruah zongah khin khual a tlawngmi bantuk in khin Kawlram lei ah khin zei ngaingai zong khi kan i put manh lo i ka hin kan vun rat tikah hin nan theih bangin online zong nan rak hmuh cio lai. Minung lei sinak in harnak tete kan tonmi zong a um. Cun kan ram a ṭhat lo ruang zongah kan minung sinak in kan va i timh i kan tuahmi thil si loin khi zei ka ti lai hnek chih le hnek chih forh chih ti chih nunnak thap in na duh lo ahcun timi bantuk te kha kan tonmi te um tikah khan keimah zong hi Bawipa Kawlram hlazuamnak le teinak na ka pek fawn sinain belte ka umnak ka ram ah hin zeihmanh ka tuah kho fawn lo ka miphun hawi ca zeihmanh ka tuah kho fawn lo mah tikah hin zeidah nangmah nih na ka duh piakmi a si timi te thla ka rak cam i Bawipa nih a ka zaangfah i Kawlram tu ah si loin US tu ah lam a kan on piak i US tu ah Bawipa nih a ka pekmi aw le zai tein thangṭhatnak hla sa kho ding in Bawipa nih lam a ka on piak caah hin hika nanmah sin zongah hla ka vun sak khawhnak hi si. A pakhatnak te ah hla vun sak ding kaa timmi cu tuni hi hla fung hnih sak kaa tim, Lai hla le Kawl hla te kaa tim i a pakhatnak kaa timmi cu Bawa pe ting khan sa ti si. Hi hla te hi ka nunnak ah keimah zong nih thazaang ka lak tukmi a si i a sullam te tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh ko. Hika zongah kan unau, kan nu le kan pa nan tonmi thil ah hin harnak zong um ko lai, family zongah siseh, rian nan ṭuannak zongah siseh, harnak zong um ko lai. Sihmanhsehlaw kan tonmi vialte hi a donghnak si lo. Pathian fale hna cu Bawipa nih hin a kan tinhpiakmi a ṭha deuhmi kan phak khawhnak ding caah hin Bawipa nih minung kan hmuhnak ah a ṭha lomi thil a lo ko natein khi a ṭha lomi pin lei ah khin Bawipa nih a kan tinhpiakmi a ṭha deuhmi kan phak hnga ding ca tu ah khin Bawipa program a ummi fale lawngte kan si tinak te salai thinlung innka on bu tein rak ngai ve u tiah kan sawm hna. ဒုက္ခလှိုင်းတွေတဲ့ဟောကူခက်ခဲရတဲ့ချင်းဆိုရမှုနဲ့တော့ကဘဝပင်လေတကယ်ပါမမျော်လင့်ခဲ့ဒီအချိန်တွေလေ Oh, do tell the king to oh hear me နေခဲ့လှိုင်းလုံးများစွာတဲ့မမြင်နိုင်ခဲ့တဲ့ဟိုဝေးရဲ့စီကျွန်တော်နာဘယ်သူမှမရှိတော့တဲ့ချိန်မှာကိုရောရှင်တပါသာအစင်ကေတင်နိုင်သူ Oh အချစ်မေကျွန်တော်ဘဝသခင်လက်ပုံအမီတခါရန်ငိုချွေမြင်ရင်များချကိုရောရှင်ဖျားဆုံးပြသွားပြီအထင်မှာအချိန်ချင်းအော်ဟေးသခင်အားအဖြစ်တင်အဖြစ်ရမရှိအခက်ငယ်တဲ့ထိုချိန်သခင်စကားဝိညာဉ်နာတွေကကြားပြီတကယ်ဆိုငါသမီးငါမေးအနာမထာဝရအချိန်တွေတိုင်းဟာတာ၍ကောင်းဖို့ရာတာဝန်ရဲ့အကျိုးအတွက်ပါ လှိုင်းလုံးများ စွာတယ်မမြင်နိုင်ကန်းတဲ့ဟိုဝေးရစီကျွန်တော်နာဘယ်သူမှမရှိတော့တဲ့ချိန်မှာကိုရောရှင်တပါသာအစင်ကေတင်နိုင်သူ Oh အချစ်မေကျွန်တော်ဘဝသခင်လက်ပေါ်အမီတခါတည်းရန်ကိုချွေမြဲရည်များချကိုရောရှင်ဖျားဆုံးပြသွားပြီအထင်မှာအချိန်ချင်းအိုးဟိရှင်သခင်အားအဖြစ်တယ်အဖြစ်ရမရှိခံငယ်တယ်ထိုချိန်သခင်စကားဝိညာဉ်နာတွေကကြားပြီတကယ်ဆိုငါသမီးငါမေးအနာမထာဝရအရှင်နေတွေတိုင်းဟာတာ၍ကောင်းဖို့ရန်ဒါဝင်ငယ်အချို့အတွက်ပါအရှင်နေတွေတိုင်းဟာတာ၍ကောင်းဖို့ရန်ဒါဝင်ငယ်အချို့အတွက်ပါ Bawipa nih sunparnak co ko seh. Eh, a pahnihnak thangṭhatnak hla ka rak i thimmi te cu Bawipa zaangfahnak thawngin naite thlacamnak tlang kan kai ah khan thlacamnak tlang i an hla te si. YouTube ah khan chiahmi te um lo tikah khan Bawipa nih lam a kan on i nai thlacamnak tlang kan va kai ah khan kan va i tunmi si. Kan zaten thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. A hla min te cu Shaloma ti si. Minung Khrihfa kan nunnak ah kan caah hin khua a dei caan khi kan hngah caan a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw zan a muih tuk lio caan i harnak kan tonmi kha a dongh tiang kan in ding si loin zingka ni ceu dawh ah Bawipa nih kan ca a ṭha bik in a kan tinhpiakmi um, Bawipa nih kan ca a ṭha bik in lam a kan onpiak ummi um timi si thangṭhatnak hla te si nan thinlung innka on bu tein rak ngai cio tiah kan sawm hna. A muimi zanṭim a mui bik zan ah fingrei ca lawng ka rak ruahchan. Darkhing an tum i ar a khuang nain kei caah cun zan khuamui a si ṭhiam. Cu lio caan ah cun na rak ka ton i khua dei kua khua si zing a si. Na thinlung chungah zeitluk tam in dah na rak ka dawt timi kha ka hngalh. Aw Bawipa kan lawm ko, aw Bawipa kan lawm ko, Sinlawma na vel na ka pek. Kan zaamtak nak hnga lo, Bawipa run. A mui bik zan ah fingrei ca lawng ka rak ruahchan. Darkhing an tumi ar a khuang nain kei caah cun zan khuamui a si ṭhiam. Cu lio caan ah cun na rak ka tawn i khuadei ka khua si zing a si. Na thinlung chungah zeitluk tam in dah na rak ka dawt timi kha ka hngalh cang. Aw Bawipa kan lawmh ko, aw Bawipa kan lawmh ko, si lawma na vel na ka pek. Kan zaamtak na hnga lo, Bawipa run ka bawm law, na dawtnak hri in ka ṭem ko. Aw Bawipa kan lawmh ko, aw Bawipa kan lawmh ko, si lawma na vel na ka pek. Kan zaamtak na hnga lo, Bawipa run ka bawm law, na dawtnak hri in ka ṭem ko. Na dawtnak hri in ka ṭem ko. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Caan ṭha caan sunglawi kan zaangfah ṭhan tu Bawipa min thangṭha si ko seh. Bible ca kan i ken sisi ahcun Rom kan rak dawi ding in ka vun in sawm hna. Tuni kan cawnnak kan vun peh ṭhan hna lai. Kan hnung zarh kha voikhatnak si caah khan ka ka van ka kei he holh mi holh rang ka si caah hin ka van kalpi ni hna kha van rang ngai rua le tuni huamsom deuh tein chim khawh zong ka van i zuam lai i ka duh hap kau ngai caah khan ka duhmi ka chim thlu manh sual ti ka phan tuk caah khan a si tu zong hi ka chim duhmi hi a hon tam ngai tikah hin caan hman te tu le huamsom deuh le tawi deuh te tu khan chim khawh ka van i zuam lai ti kha van chim hmasa ka duhmi si. Siasun kan lut colh ko hna lai i tuni ah Rom a ngan pakhatnak in a ngan pathumnak a hme pakul tiang kha a tlangpi man zoh ding ka van i tim mi si. A dihlak te kan zoh sisi ahcun caan tam tuk a lak lai caah khan a karlak ah tam nawn pipi zong ka van lanhtak mi a um ko lai tikah khan nan van lau lo ding ah khan ka zawn van in sawm hna ka duh i ka zawn Rom a ngan pakhat a ngan pathum karlak chungah a biapi deuh tete tiah keimah nih ka van ruahmi tete le te cu kan theih kan herh ko tiah ka van timi deuh te kha ka van thimmi si ti kha ka zawn ah hmasa theihternak zong van tuah ṭhan ka duhmi si. Asile Rom a ngan pakhat a hme pakhatnak zawn te kha van rel ta ka duh. Khrih Jesuh sal le Pathian nih a thawngṭha chim awkah a thim i a auhmi lamkaltu keimah Paul nih hi ca kan kuat hna tiah a ti. A pakhatnak bik ah van langhter ka duhmi cu Paul nih kan hnungzarh kan chim kan chimmi ahcun Paul he minung sinak in le vawlei tahnak in i phorhlawtpi awk thil tampi i chim awk thil tampi a ngei vemi pa a si ko na tein hika zawn ah Rom ca a kuat hna tikah amah le mah theihternak ai tuah ning cu Khrih sal tiah amah le mah kha ai au. Cu nih pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu Paul he mitoidor ngaingai a si ti kha pakhatnak ah van langhter ka duh i sal tiah a hman tikah sal nih cun amah duh poah in rian ṭuan a ngah lo. A bawi nih a fialmi rian lawnglawng ka ṭuannak nawl a ngei. Cucaah cun sal tiah ai ti le cangka in bawi a ngei ti kha pakhatnak ah kan van theih ding ah ka van duh i cu a bawi cu amah lila nih a van chim i Jesuh Khrih tiah a ti. Cucaah cun amah he Paul he amah duh paoh in rian a ṭuanmi a si lo. Sal a si bantukin a bawi nih tuah awkah a fialmi rian a ṭuanmi si ti kha pakhatnak van chim ka duh. Cu lawng si loin amah le mah he lamkaltu ka si tiah ai ti. Lamkaltu ti a sullam cu ka zawn ah apostle ti cu a person who is sent, mi pakhat khat thlahmi silole fialmi tinak khi si. Thlahmi le fialmi nih cun fialtu le thlahtu nih a fial hnawhchanmi kha a ṭuan si. Laimi nunphung ah kan neihmi pakhat cu nupi ṭhit an kal tikah nupi ṭhit hlan ah a ummi cu lamkaltu i thlah a si. Lamkaltu nih a rian cu biasawng va tlorhpi si lo, a duhmi paoh chim si loin an fial hnawhchanmi a tlamtlin khawhnak hnga ding caah a ṭhatnak bik in i zuam kha a si. Cu ve bantukin Paul nih kei cu lamkaltu ka si a ti tikah hin amah a duhmi paoh chimnak nawl ngei lo, a thlahtu nih fialmi rian te kha a ṭuan dingah thlahmi a si ti kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Cu an fialmi rian cu teh zeidah a si kan ti si ahcun amah lila nih a chim i thawngṭha chim hi a si tiah a ti. Hika cun a hme pahnihnak ah timi cu cu thawngṭha cu Pathian nih a hlan liopi in profet hna sinin a rak kan a rak kan kamh i Cathiang chungah a ṭialmi kha a si tiah a ti. A hme pahnihnak ah kan hmuh khawhmi cu Paul nih thawngṭha a chimmi hi amah nih a phuahchommi si lo i cu lawng si loin Jesuh Khrih vawlei ah a rat hnu i ai thawkmi thawngṭha si loin Pa Pathian hrimhrim nih hi Biakam Thar si loin Biakam Hlun cauk profet hna sinin a rak chim chung cangmi bia kha cu a nolhtu le a chimtu dingah kawhmi ka si ti kha hika zawn ah Paul nih a chimmi te kha van, van chim ka duhmi si. A hme pathumnak in pasarihnak tiang kan siseh cun pariatnak in hleinganak tiang ka cu ka van skip lai i a tlangvuakpi in zeidah kan hmuh lai ti si ahcun Paul nih Rome ah kal a duhnak a ruang kha kan hmuh ṭhan lai. Kan hnung zarh ah kan chim cangmi pakhat pakhatnak cu kan chim cang i a pahnihnak tu cu zei ruangah dah Rome kal duh ti si ahcun rian lian ngan fialmi ka si tiah ti. Obligation timi biafang cu tuah lo awk a ṭha lomi fialmi rian ti kha si. Cucu khoikan zeidah a si ti si ahcun Greek miphun si siseh, Greek mi a si lomi hna minung sin zongah Khrih thawngṭha chim kha fialmi tuah lo awk a ṭha lomi rian fialmi ka si tiah a ti. Cu, cu nih a langhtermi cu cu thawngṭha cu hleiruknak le hleisarihnak kan zoh si si ahcun Pathian khamhnak hmual a umnak a si ti kha hleiruknak le hleisarihnak zawn ah kan hmuh dingmi a si. Kan hnung zarh ah ka chim ciami ka van nolh ta si si ahcun Rom hi Khrihfabu chungah hin Gentile mi lawng si loin Jew mi he Gentile mi he ai cawhmi an si caah khan Paul nih ca a kuat tik hna ah khan a focus deuhmi tete kha a thlen tawn caah khan khate zong kha hmuh thiam khawh kan van i zuam lai ti kha ka zawn ah van, van nolh ṭhan ka duhmi si. Le a hme 18nak in 32 karlak ah hin zeidah kan hmuh lai ti si ahcun Pathian a dingmi a thinhunnak thil a dantatnak le minung sualnak kong kha kan hmuh lai i a hlei in Pathian a dinnak le zeitluk in dah sualnak a huat ti kan fian hnu ah khin Pathian vel le dawtnak kha zeitluk in dah a sunlawi ti kha kan fian khawh lai. Cu ve bantukin sual man cu zungzal thihnak a si ti kan fian hnu lawngah khan Pathian khamhnak kha zeitluk in dah a sunglawi ti kha kan fian khawh ding kha Paul nih a fian tuk caah a cakuat a van thok le cangka in zei in dah thok ti si cun Pathian cu a dingmi a si. Pathian cu a fairmi Pathian a sinak kha a hun chim. Cucu relnak 19 le 20nak kan zoh sisi ahcun fiang tein kan hmuh lai. Pathian nih hin amah le mah hi hmu ding le mi vialte nih thei kho ding in ai langhter ko timi kha kan hmuh lai. Ka van rel sisi ahcun ka caan tam tuk ka chuh ka lak sual lai caah khan ka van rel duh ti lai lo e. A tlangpi a chimmi cu mi vialte hi nikhat khat cu kan thi dih te lai va si kaw, kan thih tikah ahohmanh nih kan chim Pathian hmai ah kan dir i kan chim khawh lo dingmi cu Bawipa nangmah kan upat lonak le nangmah kan biak lonak le nangmah kan thangṭhat lonak a ruang cu ahohmanh nih an rak ka chimh lo caah a si timi bia hi ahohmanh nan chim kho lai lo. Zeicahtiah hika zawn ah fiang tein timi cu a hmuh khawh a si lomi a sining vialte kha van le vawlei sernak rila nih khan an langhter e tiah a ti. Salm 19 nak khi kan rel si si hme pakhatnak a timi cu van nih khin Pathian sunparnak an langhter i a tuahmi thil kha a kan hmuhsak tiah a ti. Cucaah ahohmanh nih i silhnalhnak ngeih loin Pathian a um ti cu kan hngalh dih e ti kha a pakhatnak Paul nih a chimmi van nolh ṭhan ka duhmi si. Zei ruangah dah cucu a chim kan ti si ahcun phei relnak hi a tang bak tein ti 21nak in 27nak tiangah a hun chimmi kha hi pagan mi hna nih so le Judah Gentile mi hna zong nih Pathian kan theih lo tiah kannih cu nawlbia pekmi kan si lo caah hin Pathian kan thei lo tiah silhnalhnak bia chim, chimnak nawl an ngei lo. Zeicahtiah mi vialte kha Pathian nih a umnak a langhter ko. Sihmanhsehlaw Pathian a um ti cu an hngal ko natein ai tlakmi upatnak le sunparnak kha an pek lo tiah a ti. Cucaah sertu si loin sermi thil tu kha an biak hna e tiah a ti. Cucaah cun hika zawn ah Cu Pathian nih a ding tukmi Pathian nih a umnak ai langhter ko bu in minung nih an thangṭhat lo i an upat lo caah khan mi vialte cu misual kan si tiah Paul nih a pakhatnak ah a hun langhtermi a si. Cu sual cu sualnak chungah a kal cuahmahmi minung kan si caah khan 16 26 na 27 na kan rel si si ahcun Pathian nih an sualnak khan a kalter hna lawlaw hna i cu ahcun zeidah a si kan ti si ahcun nu le nu pa le pa sualnak te hna tiang kha a hung phanhnak si. Minung nih Pathian kan ṭihzah lo le minung nih Pathian kan upat lo tikah a cangmi sualnak pakhat a si ti zong ka zawn ah van nolh ṭhan ka duhmi si. I relnak chapter 2 te Rom pahnihnak ah kan ka van len lai i Rom pahnihnak kan rel si si ahcun zei kong dah kan hmuh lai kan ti cun Paul nih Jew mi hna lila kha a van sik hna i nanmah zong hi Abraham tefa nan si ruangah le Pathian thimmi miphun nan si ruangah automatic in vanram kai dingah i ruat sual lai u ci misual dakaw nan si ve ti kha hika zawn ah pahnihnak zong khan a hun langhtermi kha a si. Ka chim si ahcun ka caan tam tuk ka lak sual lai caah khan ka zong ka van langhtermi cu pakhatnak cu misual tiah nan ruahmi hna Gentile mi hna nih khin an tuahmi vialte kha nanmah lila zong nih nan tuah ve ṭung ahcun nanmah zong kha misual nan si ve ti kha a pakhatnak ah a hun chimmi. Zeicahtiah Pathian cu mi duhdan a ngei lo. Jew siseh, Gentile siseh, nawlbia a rak ting hmasa siseh, a neh hnu i a theimi si hna sih, a nawlbia a theihnak ah khan Pathian lungtlinnak le Pathian lunglawmhnak si loin a tuahtu, a zultu hna cung tu ah khan Pathian cu ai lawmmi a si ti kha ka cun dal hnihnak kan rel si si ahcun kan hun hmuh lai. A donghnak bik i van chim ka duhmi tu cu Jew mi sinak taktak cu, Pathian mithim sinak taktak cu hrinsornak in si loin chunglei cuarpartannak si, lenglei tuahsernak si loin lenglei cuarpartannak si loin chunglei i cuarpartannak tu kha Pathian nih a duhmi cu a si ti kha hika zawn ah relnak hi chapter 2 te dal hnihnak kan rel si si ahcun kan hmuh kan hun hmuh dingmi kha a si. I ka zawn ah a tlangpi cun Jew mi hna nih an i ruah sual lo dingmi kha a pakhatnak ah a duhmi si. Jew mi zong Gentile mi hna misual tiah nan puhmi hna bantuk tein nanmah lila zong he misual nan si caah hin nanmah lila zong he khamh a haumi nan si ve ti kha ka zawn ah Paul nih a hun chimhmi hna kha si. I dal thumnak ah cun a tla a bia kha a van kawm i a voikhatnak a bia kha a van kawm tikah zeidah ti ti si ahcun cu a kan kawmtu dingah ka van duhmi cu ka zawn i a hme pakuanak zawn ah a chimmi hi si. Asi ahcun kannih Judah mi hi ta Gentile mi hna nakin kan dirhmun a ṭha deuh hlei kun maw? Ṭha deuh hlei nemmam hlah. Ka langhter cang bantuk khan Judah mi he Gentile mi he kan dihlak in sual ṭhawnnak tang i a ummi kan si tiah a ti. Cucaah cun dalkhatnak ah zeidah Paul nih a langhter ti si ahcun mi vialte hi a hlei in Gentile mi hna hi misual dakaw nan si. Pathian nih sual an phawt hna, dan an tat hna tikah hin Pathian cu a ding bakmi a si. Sualnak he sual man cu thihnak a si bantukin thihnak he ai tlak bakmi nan si ti kha a chimh hna. Cun a dal hnihnak ah cun Jew miphun zong i ruah sual hlah u, nan pupa hna Pathian an rak theih ruangah le cu Abraham tefa, Jakob tefa chungin a hung chuakmi nan si ruangah direct in Pathian he remnak a hmumi nan si lo hi. Mi nih sualnak a tuahmi kha na tuah ve ṭung ahcun Pathian nih a ding Pathian a dingmi Pathian si caah khan dantatnak na hmuh na hmuh ve ko lai ti kha a hun chim i a pathumnak ah dal thumnak kan rel si si ahcun cu a bia cu a hun kawm tikah Biakam Hlun cauk kha tampi a hun char i hi thil hi ka zawn i ka van ṭialmi vialte he kan zoh si si ahcun sualnak kan tuah ruangah hin misual kan rak si lo. Misual kan si ruang tu ah khan sualnak kan rak tuah lengmang tu kha si ti kha fiang tein kan hmuh khawh lai. Cucaah ahohmanh miding timi hi ahohmanh kan um lo. Kanmah tuahsernak in hika zawn a ummi vial lila zong kanmah tuahsernak in Pathian lungton kan i timh i lenglei zuamnak sisawh in Pathian khamhnak co kan i timh si si ahcun Paul nih a kan chimhmi cu khakha cu a dik lomi zuamnak a si i ka zawn i misual a timi chungah kannih zong ai khumh ve rihmi kan si ti kha hika zawn ah van chim ka duhmi a si. Cucaah a donghnak lei ah van chim ka duhmi cu sual man cu a thihnak a si i ahohmanh kanmah tuahsernak le nawlbia zulhnak in a tling dingmi, a khamhnak a hmu kho dingmi kan um lo caah hin kan i tlak bakmi cu zungzal thihnak kha a si. Cucaah hmaizarh ah Bawipa nih caan ṭha a kan pek si si ahcun zeiticun dah cu khamhnak cu kan hmuh ne, zeiticun dah vancung pennak le Pathian pennak chung cun kan luh khawh ne lai ti kha Bawipa nih caan ṭha a kan pek si cun hmaizarh ah zohṭi dingin ka van in sawm duhmi hna seh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zatein upat ṭihzahnak he dir kho dir ding kan sawm hna. Tuzan lei thong chunglang kan rel dingmi Rom darkhatnak cang 20 le cang ruk in cang 32 tiang si lai. Kan rel dih ni ah kan rel dih hnu ah hohmanh ṭhu loin kan zate Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmu ahcun kan zate rel ṭi hna u sih. Cuti an tuah caah cun minung cu Pathian nih ningzak a simi pumsa duhnak ah khan a thlah hna. Nu hmanh nih khan ningcang tein hman awk a simi an nu sinak cu ningcang lopi in an hman i pakhat le pakhat kha an sual. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong nih khan ningcang tein nu he um awk cu a hlorh riangmang i anmah le anmah kha an sual. Cu bantuk ningzak awk thil cu pa nih khan an tuah caah cun tuk ṭhat lo a tlakmi dantatnak cu a hmuh. Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lungchung i chiah an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. Annih cu ṭhatlonak a phunphun le duhfahnak le puarnak le hnahchuahnak in an khat in an lungthin cu lainawn le i dohnak i hlennak le zirngeihnak in a liam in an liam. Pakhat le pakhat an i congawih, an i thangchiat, zei ah an rel lo. an lung a puam, tlengngelhngaw in an um. Annih pawl hlor ṭhatlo tuahnak lam kha an ruat. Nu le pa nawl an ngai lo, an ziaza a ṭha lo, an biakam kha ai let lengmang. Midang cungah zaangfahnak le zawnruahnak le man an ngei lo. Hi bantukin an nunning a simi ṭih awk ai tlakmi a si tiah Pathian nawlbia nih a timi kha an hngalh ko. Asinain hi bantuk thil cu anmah nih an tuah lengmang lawng si loin midang an tuah vemi zong kha an hnatlakpi hna. Kan zatein Bawipa thlacam pe hna u sih. Vancung khua um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Lungkhat tein kan ṭuan hna lai. Zohchunhawk tlak ṭha cang seh. Leitlun cung dir ve seh. Kan Khrihfabu dirkam u sih. Zohchunhawk tlak ṭha cang seh. Kan Bawipa nih a kan caah pakhat le khat rawl hi law kan pupa hna nih an zulh bang lungtak tein kan zul ve lai. Kan nunnak hruaitu siseh, Bawi Khrih cungah pumkhat kan si, kan bia bangin hmun zungzal seh. Kan pupa kene kan zul lai, kan pupa bangin kan ṭuan lai. Kan ram chungah dawtnak karh seh. Bangin pakhat le khat kan i daw lai. Zohchunhawk tlak ṭha cang seh. Duhpaw ei menmi si loin tuitung. Toidor in mi zawn kan ruat lai. Zohchun awk tlak thawngṭha cang seh. Biaknak le nengtlai um loin zeikhat nupa bang kan zuang lai. Zohchun awk tlak thawngṭha cang seh. Kan Bawipa nih a kan thlah Pakhat le khat rawl i dawt. Kan pupa hna nih an zulh bang lungtak tein kan zul ve lai. Kan nunnak hruaitu siseh, Bawipi cungah pumkhat kan si. Kan bia bangin zungzal seh. Kan pupa ke kan zul lai, kan pupa bangin kan ṭuan lai. Kan ram chungah dawtnak karh seh. Hladawh kan sakpiaktu Hladawh kan sakpiaktu pale cungah kan i lawm. Kan van ngiar ti hna lai lo, a sa lomi kha cu a caan chung te ah sak khawh kan i zuam hna lai. Kan zapi tein thla kan cam lai i kan thlacam dingmi pakhatnak ka van chim ta lai. Cu dih ah hika hin Midland Chin Baptist Church in kan senior pastor Reverend Abraham Ramlian Khar nih donghnak kha kan tuahpiak te lai. Cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan thlacam dingmi pakhatnak kan Kawlram le kan Lairam le USA kan hruaitu vialte caah thla kan cam lai. Pahnihnak CBC USA pastor dihlak le hruaitu vialte caah thla kan cam lai. Pathumnak kan Khrihfabu ministry hruaitu vialte le kan nu le dihlak caah thla kan cam lai. Kan nu le hi chungkhar zanga in thongkhat kar kan si tiah kan zumh i cu vialte kan nu le an dihlak caah thla kan campiak hna lai. Nihin ah ngaihchiatnak a tongmi hna Pi Sui Hniang te chung Pu Siang Awi Lian te chungkhar caah thla kan cam lai. Cun Pu Buan Peng nih a kaltakmi hna a nupi le a naule hna le an Khrihfabu ngaihchiat tongmi hna vialte chungkhar hna caah thla kan cam lai i thlacamnak hla kan sak dih hnuah kan zapi tein thla kan cam lai. Cun kan thlacam dih tikah zapi thangṭhatnak hla kha ṭhu loin kan peh te lai. Kan zapi dir khomi paoh dir hna usih. Kan i thlacamnak kan ngeihpiak Bawipa, nangmah na ngamnak cu Kannih kan pek Hallelujah thiang tungmi Bawipa kan Pathian tuchun caan ah Bawipa na min thiang thangṭhatnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa kan Pathian tu zong na min thiang au in na sinah thlacamnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm na min thiang thangṭha ko seh. Hallelujah Bawipa kan Pathian nihin chun ah Bawipa nangmah hmai i kan rak rat tikah hin Bawipa nangmah nih na kan hngalh dih kan sining vialte na kan hngalh dih. Nangmah nih tu chun ah Bawipa na aw kan theihter law kan nunnak Bawipa nangmah na thlarau bia chim ko ti na sin thla kan cam. Bawipa kan Pathian hin chawn hin Khrihfabu CEBC Khrihfabu ca thla kan cam. Nihin tiang Bawipa nangmah lam na hruai hna, mithmai ṭha na pek hna ca na min thiang thangṭha ko seh. Hallelujah Bawipa kan Pathian, hi na Khrihfabu hi na thlarau in toih hna law, Bawipa hi na Khrihfabu na pennak tlung seh law, Bawipa nangmah na thlarau lam hruai zungzal hna law, thawngṭha karhtertu Bawipa vawlei cung na Khrihfabu na dirhnawhchan a tlamtlintertu an si chinchin nakhnga an ca hin thla ka campiak hna. Hi na Khrihfabu hi nen chawn ah Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa kan Pathian, tukhaltu hna hi na Khrihfabu ah hika Bawipa na chiahmi hna an ca thla ka cam. Na thlarau in thuamh hna law, thlarau fimnak pe hna law, chim ding na bia pe zungzal hna law, ralṭha te na bia an aupi ngam nakhnga ralṭhatnak zong nangmah na pe hna ti an ca thla ka cam. Bawipa kan Pathian hi na Khrihfabu i Bawipa ministry ṭuanvo ngeitu vialte an ca thla ka cam piak hna. Hallelujah Bawipa nangmah na thlarau in thomh hna law an nunnak nangmah nih hmang chin lengmang hna ti an ca thla ka cam. Nubu vialte an rianṭuannak zong thluachuah pe hna, thlarau fimnak pe hna law na sunparnak ca hmang hna ti an ca thla ka cam. Hi na Khrihfabu member ngakchia bik in upa bik tiang zong an ca hin thla ka cam piak hna. Hallelujah Bawipa na thlarau in toih hna law hi na Khrihfabu member dihlak nih ngakchia bik in upa bik tiang nih Bawipa na khamhnak an co i zungzal nunnak an co nakhnga an ca hin thla ka cam piak hna. Hi na Khrihfabu nangmah umpinak kan hal, daihnak nangmah sin a rami nangmah nih pe hna ti an ca thla ka cam piak hna. Hallelujah Bawipa kan Pathian ngaihchiatnak tongmi hna hi na Khrihfabu i chungkhar hnih hna ca thla ka cam, an mitthli hnawh piak hna, nangmah nih hnem hna law tuar khawhnak thazaang pe hna tiah an ca thla ka cam piak hna. Kan unau Buan Peng nih a tantakmi nupi le fale u le nau vialte ca zong thla ka cam piak hna. Hallelujah Bawipa nangmah nih on ngaihchiatnak mitthli vialte hnawh piak hna law Bawipa nangmah hnem hna tiah an ca thla ka cam piak hna. Bawipa kan Pathian thaizing zongah aw funeral service zong tlamtling tein hman a si, ruak zong tlamtling tein fimtawl a si nakhnga ca thla ka cam. Bawipa kan Pathian kan ram ca thla kan cam. Kan Kawlram Bawipa thleng khotu, daihnak a pe khotu nangmah na si. Hallelujah Bawipa kan Pathian Cathiang chungah siangpahrang lungthin cu Bawipa kut chungah ummi si, tilaknak tilam bantukin a duhnak lei poah mer sanmi a si tiah Cathiang kan hmuh bantukin kan ram hruaitu hna zong an thinlung nangmah kut ah um. Hallelujah Bawipa vulei hi nangmah kut um, van le vulei uktu Pathian, vulei ram vialte pennak vialte a uktu Pathian na si. Kan Kawlram ai thlen i kan ram uknak ṭha democracy ram kan hmuhnak hnga ca thla ka cam. Hruaitu ṭha nangmah an ṭihmi ca zongah Bawipa thla ka cam piak hna. Hruaitu ṭha zong na kan pek nak hnga ca thla kan cam. Kan Lairam zong Bawipa daihnak remnak a umnak hnga ca thla ka cam. Hallelujah Bawipa kan Lairam zong nangmah na kut ah kan chawnh. Hallelujah nangmah kan sawm. Nangmah nih daihnak kan Lairam ah Bawipa na umter nak hnga ca thla ka cam piak hna. Ram le miphun ca rianṭuantu vialte an ca zong thla ka cam piak hna. Nangmah na humhim hna, kilveng hna, hallelujah lam hruai zungzal hna tiah an ca hin thla ka cam piak hna. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin CBC USA hruaitu vialte ca zong thla ka cam. Bawipa nangmah nih kan hruaitu vialte hna thlarau fimnak pe hna. Nangmah na duh ning in CBC USA hi an kan hruainak hnga ding caah thlarau fimnak pe hna law aw na thlarau in thawmh hna tiah an ca thla ka cam piak hna. Hi CBC USA hi Bawipa kan Pathian na thawngṭha karhtertu, na sunparnak langhtertu, na pennak kauhtertu kan sinak hnga ding caah nangmah zang zaangfahnak in hal, na thlarau thawmhnak in hal, nangmah umpinak in hal, nangmah lamhruainak in hal. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin hi kan umnak kan ram America ram ca thla kan cam. Hallelujah Bawipa America ram hruaitu hna kan president ca siseh, aw White House rianṭuantu vialte hna ca sinah seh, Congress i rianṭuantu na senator vialte, House member vialte hna an ca thla ka campiak hna. Nangmah an ṭih men sinak hna, nangmah ṭihzia cawnpiak hna law Bawipa mah duhning si loin aw Bible ning in nangmah duhning in ram hruaimi an sinak hnga an nunnak an nangmah i phuang law thlarau fimnak pe hna, na duhnak hngalhter hna tiah an ca thla ka campiak hna. Hika hmun in Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka pek hna. Hi America ram ca thla ka cam. Bawipa. Bawipa kan Pathian, America ram hin revival kan hal. Na thlarau in kan toih law hi America ram aw khuakip ah revival tlun i hi America ram hin a sunparnak langhtertu ram le miphun si ṭhan nakhnga ca thla ka campiak hna. America ram ah Bawipa na pennak tlung seh law na sunparnak in khat seh law hi America ram hi Bawipa nangmah na hngalnak in khat ko seh tiah America ram ca thla kan cam. Hallelujah Bawipa kan Pathian, na hin chawn ah na mi na fa hna nih atu ah Bawipa na min thiang au in na sin ah thla kan camnak, na min thiang kan in auhnak, kan aunak aw vialte he tuah kan lakah na um i kan sinah na um i kan chungah na um i kan aunak aw na theih na kan cohlan piak cang ti zong kan zumh caah na sinah lawmhnak bia chim buin Khrih Jesuh min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Ṭhu loin zapi te thangṭhatnak hla sang hna lai. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei a dawt caah Fapa a kan pek. Sual ngaihthiamnak caah harnak kha a sian. Mikip caah nunnak kutka a hun cang. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cu dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu phan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Mawkha na tung thi seh in a kan tlanhnak, a zummi kip sinah Pathian biakamnak, lungtak in a zummi misual bik hmanh nih Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmuh tawn. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cu dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu phan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. A sermi thil vialte kong a kan cawnpiak. Fapa Jesuh thawngin lawmhnak a sang chin. Sihmanhseh Jesuh kan hmuh te tikah cun khuaruahhar in lawmhnak a sang chinchin lai. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cu dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu phan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Pathian thangṭhatnak ah caan a kan hmanpiaktu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. A hlei in Nathan nu le pa zong na kan pumhpi, thangṭhatnak hla zong na kan sakpiak caah kan i lawm tuk ti kha hika zawn ah van chim ta ka duh usih. A dih tikah khual kuttlaih le hmanthlakpi zong um te lai caah khan a si khawh chungin kuttlaih le hmanthlakpi kha chungtel hna zong nih philh lo ding Bawi Khrih min kan sawm kan duh hna i tu cu thawngṭha chimtu caah thla kan cam lai kan zapi tein kan lungthin ong ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Thla cam hna usih. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, a hmasa bik ah na min thiang cu hlorh in um zungzal ko seh. Bawipa na dawtnak, na vel, na zaangfahnak thawngin nihin chun zong na fanu na fapa hi vial nangmah hmaika na kan chuahter ṭhan i a lamkip Bawipa nangmah thangṭhatnak Bawipa kan neih dih hnu ah Atu zong a ṭhawng i a thuk i a kau i kap hnih har vainam nakin a har deuhmi na bia minung ruahnak lungthin hliah le cangai ṭhennak tiang zong a hngal dihtu a thei dih cikcek tu Bawipa na bia na salpa Pastor Zahelian hmangin Bawipa na kan chimh ṭhan lai caan zong a phan cang i Bawipa cu caan zong satam na lawm te na kan phakter caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa hi na salpa hi nangmah nih na hman zungzalmi a si bantukin nihin chun zongah Bawipa nangmah thiang thlarau thianghlim in thuam ṭhan law Bawipa nangmah nih hi na salpa nih a chim dingmi vialte hi nangmah nih na chimter ding mun siseh law Bawipa na duh lomi a chim sual nak hnga lo a hmurka le dang zong Bawipa nangmah nih kilveng law Bawipa chim dingmi na fialmi zong Bawipa a tlolh sual nak hnga lo Bawipa nangmah nih dirpi ṭhan ko tiah cah thla ka cam piak. Cu lawng silo Bawipa mipi hna zong kan lungthin kan ralpa khuachipa nih a kan fir piak sual nak hnga lo Bawipa lei ṭha ah Bawipa nangmah nih ser ṭhan law na bia thlaici ṭha tuk cangmi Bawipa lei ṭha a tlak i kan nunnak cio ah le 30 le 60 le 100 thlarau theipar Bawipa a chuahtertu a si nakhnga kan lungthin zong Bawipa nangmah nih kan kilven piak law kan mit kan hnar kan ka kan kut kan ke kan zeizong vialte zong Bawipa nangmah nih kan kilven piak hram ko ti zong sin thla kan cam i hi na salpa nunnak a ngaitu vialte hna nunnak nangmah kuthiang chan bun le nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm buin khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cathiang kha hmasa bik ah kan van rel colh ko lai. Tuchun caan i Cathiang kan text cu Rom dal 12nak caang khat in caang hnihnak kha a si lai. Ka cun khin 12 ka ti sual i caang khat in caang hnih si lai le keimah tu nih kan van rel ko lai i Rual Uk nih Dr. Rual Uk nih a kan ṭial piakmi tu kha ka van rel lai. Cucaah u le nau hna, Pathian zaangfahnak ruangah hin a nungmi le thiangmi raithawinak Pathian cohlan awk tlak si dingin nan pum kha pe dingin kan nawl hna. Cucu ruah awk tlak a simi nan rian cu a si. Hi vawlei sining he i pehtlai hlah u. A ṭhami le cohlan awk tlak a tlingmi Pathian duhnak kha nan hngalh khawh nakhnga nan ruahnak kha tharchuah le thlen si ko seh. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun caan ah kan tlangtar hi The Heart of Worship ti si i hi Rom dal 12 nak caang khat caang hnihnak te hi zumtu hna kan nunnak ah a biapi ngaingaimi Bible cang zong khan keimah zong nih khan ka hmuh ve mi kha a si i a hlei in dal khatnak te hi a biapi taktak mi kha si i tuchun caan tuchun caan ah hin dal khatnak te hmanh hi sau nawn te van chim ding a sana te khan dal khatnak he dal hnihnak he ka van chim chih te lai. I atu le atu le zong kha CE cawnnak ah Rom cakuat kong kha kan van zoh lio kha si i tlawmpal tein a background te zong kha Rom umtuning te zong kha tlawmpal te van zoh hna si ti ka duh i Rom kan zoh tikah hin a biapimi biafang pawl kan hmuhmi hna cu sualnak le khamhnak le cucun thianhnak le nawlngeihnak timi le cucun ṭuan timi service timi sin salvation sanctification sovereignty le service timi hi panga hi Rom chungah khan kan hmuh khawhmi kha si i tuchun caan ah khan hi kha sia Van Nawl nih sualnak timi kong kha a kan chimhmi cungah cun fiannak kan nei lai tiah zumhnak kan nei le hi Rom hi dal khat in dal hi ruk a um i Darkhat in daihlu karlak ah hin therefore timi cucaah timi hi biafang peh hi voili kan hmuh i a voikhatnak cu Rom dal hnih cang khatnak ah nannih cu cu bantukin nan si caah misual nan si cucaah thihnak ai tlak nan si timi cucaah timi sual phawtnak kha kan hmuh i cucun Rom dal nga cang khatnak ah cun thiamcoternak kan timi justification kan hmuh i Cun Rom dal, dal riatnak cang khatnak ah cun nannih cu zumhnak thawngin khamh nan co cang caah khan sualphawt nan si ti lo timi a si hrimhrim timi zumhnak kan hmuh i cun Rom dal hnihnak ah hin Pathian sin i pekchanhnak timi a hme pakhatnak khan kan hmuh i hi dedication timi te kha kan hmuh. Le hika hmun ah hin Rom ca cakuat kan zoh tikah hin Dal khatnak in dal hlei khatnak cu Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan tuahpiakmi khamhnak si i dal 12nak in dal 16nak cu cu khamhnak a comi vialte hna nih cu kan khamhnak a kan petu Pa Jesuh Khrih caah zeitindah kan nun ve lai timi kha a si. Le zumtu hna kan nunnak ah Rom dal 12 caang khat in caang hnihnak hi Mirang holh cun dedication si. Cu dedication sullam cu thil ṭha caah zuamnak pek, thil ṭha caah caan zuamnak pek dih ti kha si. Cu dedication a um hnu lawngah hin Rom dal 12 caang thum in caang 16 a donghnak tiang khi duty ti si i rian kha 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 a kal ding kha si. Sihmanhsehlaw zumtu kan nunnak ah hin dal hlei dal khat in dal hlei khat tiang kha khamhnak cu kan co le dal 12 caang khat in caang hnih te hi kan bau. Dedication timi um lo. A rian kha kan ser ning cio in kan ṭuan. Cucaah cun zumtu hna tam u Pathian rian kan ṭuannak lila zong ah hin atu tiang kan serem ning in kan ṭuan i upa zong thim kan si, EC kan si zongah, OC si zongah, nubu si zongah, pa lei si zongah, mino si zongah khan upa thim ciomi kan si natein kan thinlung hrimhrim in dedication timi um lo. Zeitindah Pathian caah hin ka caan ṭha bik hi zeitindah ka pek lai, zeitindah kai zuam timi a um ti lo. A rianpi lawng kha kan i tlaih le cu kan serem ning paoh khan kan ṭuan. Kha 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 a si awk a si lo. Hi dedication kan timi zeitindah a ka tlanhtu pa Jesuh Khrih caah hin sullam nei tein man nei tein ka caan ṭha bik le ka thil ka fimnak vialte hna hi zeitindah ka pek lai timi timhlamhnak um loin a ka huam si le ka chuak te lai, ka huam lo si le ka kal lai lo timi hrawng in kan i pek si si ahcun kha bantuk kha cu piat piat ta ta te chim ko ahcun ṭuanṭi hawi caah hnahnok kan si. Tha zong kan chiatter cu. A min lawng i khinh ṭung i mah nih zeitindah ka pek ve lai timi ruahnak nei loin serem caan i van chuah cu i fuam lo si le inn i hei ṭhut me hei ti bantuk cuti si lo si le leng hei chuah mei tamtuk hna kha cu khi a hramthok tein Jesuh Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan tuahpiakmi khamhnak hi kan i fian lo ruang maw a si hna ti hi a caan ah cun a ka ruahter lengmang tawn. Cucaah cun tuchun caan ah hika hmun i a rami vialte hna a hleice in Khrihfabu chungah Pathian nih rian khinhmi full time si zongah part time si zongah volunteer si zongah rian khinh ciomi kan si si ahcun a zei bantuk rian kha a hme a ngan ti zongah minung nih cun a hme a ngan ti cu kan chim lai na tein Pathian hmaika cun ai khat dihmi kha si i a hme zongah a ngan zongah a zei bantuk a si zongah Pathian nih rian khinhmi kan si si ahcun cu rian khinhmi cu thiang tein Pathian caah kan ṭuan dingmi tu kha a muru cu a rak si. Cucu thiang tein kan ṭuan khawhnak ca ding ahcun dedicate kan tuah a hau. Pathian ca kai pe ve lai timi lungput ruahnak kan neih hau. Khakha tal loin a kei cu an ka thim le kai pe ve lai ti kha cu a ngah lomi kha a rak si. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak zongah hin Rom 12 pakhat pahnihnak te hi kan muru te a si caah Pathian caah zeitindah kai pek ve lai timi lungput nei loin Pathian rian hi zumh awk tlak tein thiang tein ṭuan khawh a si lo timi kha tuchun caan ah hin van chim ka duh i a chunglei ah khan thuk deuh in ka van lut te lai. I Paul nih ca a ṭial tikah hin therefore timi biafang hi a hman lengmang. Cu therefore timi bia bia a hman hlan ah hin zeitindah a tuah tawn ti si khan cun nannih cu misual nan si, mi tlamtling lo nan si, nannih cu sualnak ruangah a thi dingmi nan si, herm a kal dingmi nan si, sihmanhsehlaw nannih cu Fapa Jesuh Khrih nih Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih min an khamh hna ti kha theology khamh kan conak kong kha a ṭial hmasa hnu ah therefore timi biafang kha a van hman i cucaah cun cu khamhnak a comi hna nih cun nannih cu nan nun awk si timi biafang kha a peh lengmang. Cucu atu Rom chung zongah kan hmuhmi si, Efesa chung zongah kan hmuh, Kolos chung zongah kan hmuh i Paul nih ca a ṭialnak poah ah hin a tam u cu theology kan timi Pathian kong a vel kong kha a ṭial ta dih hnu ah cu vel a comi vialte hna cu hitihin kannih cu kan nun awk si timi te kha nitin tein zeitindah cu khamhnak a kan petu pa caah cun kan nun ve lai timi kha Paul nih khan bia kha theology le practical kha a peh lengmang. Le zumtu hna kan nunnak ah Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa ah a cohlang taktak a cohlang taktak cangmi hna nunnak ah cun aw kannih cu misual kan si he ram tlak dingah ai tlakmi si ti kha a takin kan theih sihmanhsehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak hmangin misual kan si natein kannih cu Pa Pathian le Fapa Jesuh Khrih man a kan khamh cang ti kha kan theih tikah cu kan theihmi ti lawng khan a za lo. Cu kan theihmi kha zei si a takin kan i nunpi khawh ve nak ca dingah Cathiang nih zumhnak i kar a hlang cangmi hna Thiang Thlarau a co cangmi hna Fapa Jesuh Khrih hmangin Pathian fa a cohlang cangmi hna cu hitihin kar kan hlan awk si, hitin nan nun awk si tiah a tak tein nitin tan nun kan nun khawhnak ca dingah a kan cawnpiakmi cawnpiaknak pawl kha zumtu nih a takin cu le cun kan nun ve dingmi zong kha Paul nih hin a kan fialmi a kan cawnpiakmi kha a si. I a caan ah cun zeirung ah dah zumtu a tam u hi kham kan i fiannak zong a sau tuk cang ko. Zumtu pakhat dirhmun in kum 20 kum 30 zong zumtu kan si cang ko na tein zeiruang ah dah a tak in tuahnak lei kan timi practical le hin kan bau hna ti si si ahcun theology kan timi Pathian kong kan theihnak hi maw a hmi tuk le sina ti hi a caan ahcun a ka ruahter lengmang tawn cu. Pathian kong hi tam deuh in thei hna usih law cucun zeitluk in dah misual kan si i zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti hi tam deuh in thei hna usih law a tak in tuahnak lei zong ah hin kan ṭang deuh ko hna. Le hi Bible scholar pawl le theologian pawl bantuk cun Pathian kong cu kan thei kho lai lo na tein Pathian nih thei khawhnak ca dingah a bia kha tling khat in a kan pek ko i a bia kan rel chung paoh cu a tak in a nunpi dingmi thil tampi um ko cu. Le kan nunnak ah a bia hi rel tluk in kan rel lo caah hin a si ko men lai ti hi a caan ahcun a ka ruahter lengmang tawn. Hi ka hin Paul nih a fialmi hna cu Pathian zaangfahnak tiah Paul nih a ti. Mirang ca khin cun mercy timi khi plural in a hman i Pathian zaangfahnak hna cu ti khin Laiholh cun kan leh ding khi a si hna. Le Bible ca chung kan zoh tikah khin misual mi hna, misual ka si taktak tiah ai theimi hna an nunnak ahcun Pathian sinin kan i tlakmi cu Pathian zaangfahnak si ti kha an chim lengmang mi kha si. Bawipa rak ka zaangfah ko, rak ka zaangfah ko ti kha an thlacamnak ah a ngan bikmi zong si i an thlacamnak zong ah a ṭha bikmi si i Pathian sin zong i cucu an ruahchanmi si. Zeiruangah Pathian sin kan i tlakmi cu dantatnak si ti kha an theih ko na tein Pathian nih a ka zaangfah ahcun hi dantatnak chung ka luat kho ti kha bik Bible chung i ummi hna cu a tak in an rak i fianmi kha si i cucaah cun Pathian zaangfahnak thawngin zeidah kan co taktak ngai ahcun tuchun caan ah hin hika hmun i kan phak khawhnak zong hi Pathian zaangfahnak thawng a si cu Pathian nih pumpak pakhat cio a zaangfahnak hi atu hin bak te kan lakpiak seh law rong hi lak hin a kal colh dingmi kan si. Hika kan ṭhut khawh rihmi hna hi Pathian zaangfahnak thawng kan ṭhut khawhmi si cu. Cun Pathian zaangfahnak hi zei si khamh a kan pek lawng hmanh si loin atu tiang khamh kan co kan co hnu zong in nunnak kan nei rihmi hna hi Pathian zaangfahnak ruang ah tuah a si cu. Khakha a sawsawhmi men ah ruah ding si lo. Cu Pathian zaangfahnak nih cun zei pawl dah a van chuahpi ti si si ahcun ngaihthiamnak a chuahpi, Pathian he remnak a chuahpi, thiam thiam a kan coter, cucun himnak a kan pek, zungzal nunnak a kan pek, luatnak a kan pek. Cucun cu Pathian zaangfahnak thawng cun kan pum zong hi zei si a tho ṭhan te lai. Cu Pathian zaangfahnak thawng cun Pathian fa ah co kan si. Pathian zaangfahnak thawng in atu zong ah hin Jesuh Khrih nih pa orhlei kap ah hin kan sual cuahmah ko bupi in kan sual ning tluk in dan a kan tat lonak zong hi Pathian zaangfahnak ruang a si cu. Jesuh Khrih nih pa orhlei kap ah thla a kan campiak ruang a si cu. Atu zong ah hin Pathian zaangfahnak kan lak Pathian zaangfahnak hi kan rak kan lak piak seh law Pathian nih dan tet ding tluk kan rak kan tat seh law ahodah ka hmun a pha kho lai, ahohmanh a pha kho lai lo. Zawtfahnak maw, thihnak maw, rawlralnak maw, maw sizung ah a um dingmi lawng te khan si. Pathian zaangfahnak ruang ngandam tin hi ka hmun hi kan phak khawhnak hi si cu. Cucu Paul nih hin a nunnak ah a tak in ai fian tuk caah hin hi Rom khua i ummi zumtu hna zong kha ca a kuat hna tikah khin hi cu Paul nih zei si ke nawl a pekmi hna si lo. Mirang nih cun urge an ti i a nawl in a nawl hna. Zaangfah kan nawl hna. Pathian zaangfahnak ruangah hin nan pum cu a nungmi raithawinak bantukin i pe ko tiah Paul nih khan zumtu pawl kha a fial hna cu. Pathian zaangfahnak hi i fiang tuah u tiah Paul nih a fial hna. I Rom 12 pakhatnak chung kan zoh tikah hin a nungmi raithawinak in i pe u timi cu zei si ti khan cun biakam hlun holh a si. Kam kala chim ahcun tlangbawi hna holh a si i raithawinak holh a si. Le biakam hlun kan zoh tikah hin raithawinak timi he phun nga an um i cu phun nga hna ahcun pakhatnak cu khangh khangh thawinak, pahnihnak cu changvut thawinak, pathumnak cu ramdaihnak thawinak, palinak cu sual sual thawinak le panganak cu phungbuar thawinak tiin panga an um i Paul nih ka hin a nungmi raithawinak in nan pum kha raithawinak peu tiah Paul nih ca a kut hna tikah hin Paul nih mah hi zei thawinak dah a chim ti si si ahcun burnt offering kan timi khangh thawinak kha Paul nih a chimmi a si. Cu khangh thawinak cu Leviticus pakhat le paruk ah khin fiang ten kan hmuh lai i tam dawh in fiang a duhmi nan si sia khan cun Leviticus pakhatnak paruknak khi ṭha tein va rel te u law cu ahcun zeitindah Pathian nih khangh thawi dingah raithawinak pek dingah zeitindah a fial hna timi kha fiang tein kan hmuh khawh lai. I thawinak pawl, khanghthawinak pawl kan zoh tikah hin a cheu Bible scholar pawl nih an zumh ning ahcun Abel nih hin a thok an ti. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun a ser lo a ser lo timi zong an um, a si timi zong an um. Sihmanhsehlaw khanghthawinak taktak cu ai thawknak cu Genesis pariat pakul chungah Noah nih khanghthawinak kha a tuah. Abraham nih Genesis 22 chungah khan Abraham nih a fapa Isak kha khanghthawinak dingah khan a kalpi i cucun Exodus pahra 24 29 zongah khan Israel mi hna Egypt ram in Canaan Egypt ram in an chuah ah khan khanghthawinak pek dingah an steel pawl zong kha an chuahpi hna i cucun khanghthawinak tuah dingah hin khanghthawinak a tuahtu pa nih a tuah dingmi zong um i cucun tlangbawi hna nih an tuah dingmi zong kha a rak um ve i khanghthawinak an tuah tikah hin hi khanghthawinak a tuahtu pa nih zeidah a rak put hau ti si si ahcun saram kha a rak put hau, saram kha amah nih a thah hau, cucun a vun kha amah nih a hawh a hau, cucun a sa pawl kha a tan a sa pawl kha a tan a hau. Cucun tlangbawi nih zeidah a tuah awk si? Tlangbawi nih cun cu khanghthawinak ca dingah mei kaunak ca dingah thing kha thing kha timhlamh a hau i cu biakṭheng cungah cun thisen kha toih toih in cucun kha khanghthawinak a rak putu pa nih a sa a canmi vialte kha mei cungah chiah dingmi kha tlangbawi rian le cucun khanghthawinak a rak putu pa rian tiin pahnih kha a um. Le cu khanghthawinak ca dingah zeidah a hau ti si si ahcun an rak putmi sa cu zeidah a hau ti si si ahcun a pakhatnak ah cun khanghthawinak an rak putmi kha a thiangmi a si hau, cucun a ṭhahnemmi, san a tlaimi a si hau. A pahnihnak ah, a pathumnak ah cun kha khanghthawinak an rak putmi sa kha a neitu pa i a neitu pa a nawl a ngeih hau, a chim a ngeih hau ti lai cu. Cucun a palinak ah cun a man a fakmi si lo si le khi a man a fakmi a si hau. Kha vialte hna kha khang, hi khanghthawinak ca ding i raithawinak ah rak put ding in Pathian nih requirement a chiahmi kha si i cu bantuk khanghthawinak hna ah an rak putmi cu cawtum, tuu, meheh, ṭhuro le laileng pawl hna kha an si. Le cu pathum lakah cun zei pawl dah a hau ti si si ahcun an rak putmi vialte hna cu cawtum a si zongah, tuu a si zongah, meheh a si zongah, thuro a si zongah, laileng a si zongah a pum chungah hin zeihmanh chanbaunak mu hmape a um lomi a si lai i cucun pa a si lai, pa a si lai sihmanhsehlaw va a simi ṭhuro le laileng a si si ah khan cu nu le pa si kha a pawi lem lo. Cucun a kum cu a kum cu kum khat cung a si lai ti. Sihmanhsehlaw exception a ummi tu cu Leviticus 22 27 chungah cun a caan ah cun hi an rak putmi kha nuriat zong a si kho. Genesis thlenga pakua chungah cun kum thum nak upa dawhmi zong kha khan a rak si le cu vialte hna cu khanghthawinak ca dingah khan put dingah Pathian nih nawlbia Moses mangin nawlbia a pekmi hna kha a si. Cuacun cu khanghthawinak ah a rak putu pa nih a rak putmi a rak a putu pa nih a tuah dingmi le tlangbawi hna nih a tuah dingmi hna cu zeidah si ti si ahcun Leviticus pakhat pathum chungah cun cu khanghthawinak ah a rak putu pa nih cun khanghthawinak dingah a van putu pa nih cun saram kha a van put lai i a van put lai cun Leviticus pakhat pali ah cun zeilo ah khan cu a rak putmi sa cungah khan a lu a hngawng cungah khan a kut kha a chuan lai. Cu nih a langhtermi cu zeidah si ti si si ahcun thihnak hi kai tlak ko timi kha a langhtermi kha a si. Cucun Leviticus pakhat pali ṭhiamṭhiam ahcun tlangbawi nih cu a rak putmi sa kha cohlan awk a tlak maw tlak lo timi kha ṭha tein a zoh ta. Cu nih a langhtermi cu kan cu nih a langhtermi cu tlangbawi nih khan a zohmi cu a rak putu pa kha a sual maw sual lo maw timi kha a zoh lo i a zohmi tu cu a rak putmi saram tu kha a tlamtling maw tling lo, a ṭha maw ṭha lo, hmape a nei maw a nei lo timi kha a zohmi kha a si. Le zeitik hmanh ah tlangbawi nih hin kha khanghthawinak i a rak putu pa kha a sualnak, a chanbaunak, a tlamtlinnak kha zeitik hmanh ah khan a zoh bal lo. Cucu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak te dingmi khamhnak kha a va langhter, a rak langhter chungmi kha a si i cun Leviticus pakhat panga chungah cun cucu khanghthawinak i a rak tu pa a rak tu a rak a rak putu pa nih cun cu a rak putmi saram chungin cawtum le tuu le meheh cu amah lila nih khan a thah hna i sihmanhsehlaw hi ṭhuro le laileng tu kha cu amah tlangbawi nih khan tlangbawi tu nih khan a thah hna. Le tlangbawi he tlangbawi he cucun khanghthawinak i a rak putu hna nih an tuah dingmi tete kha a um i cuticun khanghthawinak kha an tuah lengmang le cu khanghthawinak nih ai timh bikmi cu zeidah si ti si si ahcun Pathian cung i an i lawmhnak kha langhternak ca dingah a takin an tuahmi kha si. Cu ahcun cu i an rak putmi vialte hna cu a sawsawh kha si lo anmah nih an steel chungin a rum ah a rummi nih cun a si a sifakmi nih an steel chungin a ṭha bikmi duh a nung bikmi kha Pathian sin i lawmhnak ca dingah khanghthawinak ca dingah an rak putmi kha si. Le cu vialte hna cu cu vialte hna cu zei si ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin Jesuh Khrih nih hin tling khitkhat tein Calvary vailam cungah a tlinter dih cangmi kha a si. I Jesuh Khrih ka hin cu khanghthawinak ca dingah a thian hau tiah a thian hau tiah Biakam Hlun ah cun rak hal a si i Jesuh Khrih zong hi sualnak a nei lomi si. Jesuh Khrih zong hi a thiangmi a si. Jesuh Khrih kha misual mi hna kan caah thi dingah khan Jesuh Khrih kha sualnak a nei lomi kha a si i cu sualnak a nei lomi kha Pathian nih a cungah sualnak khinh in misual mi hna kan caah a thi. Cucun Jesuh Khrih cu ka hin pahnihnak ah cu khanghthawinak rak putmi saram cu a ṭhahnemmi a si lai ti ka si i kan Jesuh Khrih cu zei si kan caah hin nunnak changreu a si. Jesuh Khrih cu nunnak changreu a kan petu si i a pathumnak cu zei si kha khanghthawinak an rak putmi saram cu a neitu pa a nawl ngaimi a si lai ti kha si i khan Jesuh Khrih lila zong hi a pa duhnak kha tling khat tein pakhat hmanh dorkhat te hmanh bau loin a zultu pa cu Jesuh Khrih kha a si. A palinak ah cun zei si a man a fakmi si lai ti si. Jesuh Khrih cu Pa Pathian mit caah hin cun zeitik paoh ah a sunglawi bikmi kha a si. Cuahcun Pa Pathian a lawmhtertu cu zeihmanh si loin Jesuh Khrih a zummi vialte kha Jesuh Khrih kan lawmhter si Jesuh Khrih kan zumh si si ahcun cucu Pa Pathian ai lawmhnak bik kha a si ko. Cu vialte hna cu Jesuh Khrih nih tling khitkhat te khan a tuah dih cang. Le nannih kannih cu hi Pathian lawmhternak ca dingah Pathian sin i lawmhnak raithawinak chimnak ca dingah khan inn i zuatmi steel zong kha i ken hau ti lo tlangbawi sinah khan va kal i raithawinak va tuah zong kha hau ti lo cu vialte hna cu Jesuh Khrih nih tling khat tein Calvary vailam ah a kan tuah piak cang i cu cun Paul nih kan zei ti si nannih cu a nungmi raithawinak in ei pe u ti tikah khan kannih cu kan pum lila kha Jesuh Khrih thawngin a nungmi raithawinak bantukin nitin tin kan i pek hau cu khangthawinak ah an khangthawinak raithawinak an tuah tikah hin a chun in zan in kha khang khangthawinak mei kha mit hlah seh ti si cu ceu peng seh ti ka si cu cun kan nih zong kan nih cu a thimi raithawinak kha pek hau ti loin a nungmi raithawinak pe dingin fialmi kan si tikah hin cu a nungmi raithawinak kan timi cu tuchun caan ah hika hmun ah a ra kan rat i suimilam 12 in 2 le 15 kan i pum tiang lawng khi si loin kan chuah hnu 24 hour in Pathian sin ah kan pekmi raithawinak cu a nun peng awk kha si cu khakha Paul nih a kan fialmi kha si. Cuacun zeisi kan nunnak ah hin kan nunnak ah hin Biakam hlun le biakam thar raithawinak zeitindah ai dang? Biakam biakam hlun raithawinak ah cun biakṭheng a hau, saram kha thah a si, saram kha can a si. Cucun kha an rak putmi sa kha khangh a si i cucu phungning tein tuah a si i zeitluk mani cu khanghthawinak cu an tuah ko na tin cu khanghthawinak nih cun thihnak kha a tei kho taktak lo. Sihmanhsehlaw Jesuh biakam thar i biakam thar i raithawinak cu zeitindah si cang? Biakṭheng timi zong kha a hau ti lo. Cucun kha raithawinak a petu hna kha an nung ka raithawinak kan pekmi vialte kha a zapi te an si i kha raithawinak kan, kan peknak cu zei si Pathian ca i rianhnak kha si cu cu raithawinak kan pekmi zong kan pekmi zong cu lawmhnak le Pathian zaangfahnak thawng in si i cu biakam thar raithawinak kan tuahmi cu zei si zungzal nunnak kan comi kha lawmh kha si cu Biakam hlun le biakam thar raithawinak kan pekmi a vai dan ve ning khi. Cuacun kan nih zumtu hna Pathian vel tang i kan um hi zeitluk in dah mi thluachuak kan si, zeitluk in dah mi van ṭha kan si. Laimi hi a ruang tampi ruangah biakam hlun ah a nungmi rak si sual usih law zeitik hmanh ah hin Laimi cu misifak kan si caah raithawinak kan tuah zong ah hin cawtum zong kan i ken kho lai lo, meheh zong kan i ken kho lai, kan i ken kho lai, kan i ken khawh bikmi cu Lai leng le ṭhuro hrawng khi si lai. Sihmanhsehlaw tu Jesuh Khrih thawngin kha vialte kha ken a hau ti lo. Kanmah pum lila kha khoika kan umnak hmunhma paoh ah a nungmi raithawinak in pe kho ding dirhmun kan sinak cu Jesuh Khrih nih tling khatkhat tein Calvary vailam ah a lim cang caah khan si cu. Cucu cu maw kan nunnak ah khin mai kan i fiang kan i ai fiang lomi khi kan lo. Kan dai a thlan ning khi kan dai a thlan ning khi a caan ah cun kham kham hi kan i fiang lo hlah maw ti zong hi fakpi in a ka ruahter tawn. Hi thil vialte na he kan nunnak ah Thiang Thlarau rianṭuannak hmangin a tak in i fiang u si law aw zeitindah Pathian caah hin ka si khawh tawk tein kai pek ve lai ti hi kanmah tein kan lung hi kan khiah ko hna i kanmah tein hi dedicate dedicate hi kan tuah ko hna i atu cu zumtu kan nunnak ah hin dawh chom hau sawm chom hau fial chom hau nam chom hau lawngte kan si pengmi hna hi Pathian nih Fapa Jesuh Khrih mang zeidah a kan tuahpiak ti hi kan i fiang taktak kan i fiang taktak lo maw ti hi caan saupi cu a ka ruahter lengmang. Atu a ruang tampi ruangah cozah nawl buar usih law cozah nawl kan buar ruangah kum 30 kum 40 thong tla ding si usih law cu kan tlaknak chung cun minung pakhat sihne a thiam tukmi nih rak kan sihne rak kan leih piak seh law kum 30 kum 40 thong a tla dingmi chung cun rak kan khamh kho seh law rak kan chuah seh law cu a kan chuahtu pa sihni pa cu kan thi dan lo kan philh khawh ṭung lai lo. A kan auh caan paoh ah amah ca cun ready pepeng kan si ko lai cu. Sihmanhsehlaw cu sihni pa nih cun a kan chanhnak cu kum 30 kum 40 te lawng si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan khamhnak cu zungzal nunnak zungzal a kan khamh cu. Cucu ruah lo ka ṭha lo. Cu zungzal nunnak a kan petu, a kan khamhtu pa caah cun zei ruangah dah a ca rianṭuan dingah ready kan si lo ee? Atu cu Paul nih hin a nungmi raithawinak in i pe aw ti tikah hin kan pekmi raithawinak hi a thimi raithawinak a tam tuk. A thimi raithawinak a tam lawng hmanh si loin micheu nih kan pekmi cu Bible ca ka van rel ta lai. Bible ca nan ken ahcun Malakhi kha van kau hna usih law Malakhi dal khat caang riatnak ah ziti a mit a cawmi saṭil kha kan pekchanh ahcun zeihmanh a poi lai lo. A ke a beimi saṭil si hna seh, a zawmi si hna seh, kan pekchanh hna ahcun zeihmanh a poi lai lo tiin nan ruah caah hi nan ka thurhnawmh cu a si. Cu bantuk laksawng cu uktu bawi kha va pe tuah hna ngat u. An cohlang hna in mithmai ṭha an pe hna hnga maw tiah ralkapbu bawipa nih a chim. Cun pakhat te van rel ṭhan ka duh rihmi cu Leviticus 22 22 ah a mit a cawmi maw, a ruh a kiakmi maw, a kutke a rawkmi maw, hma a ngei hma a ngeimi maw, takpher a ngeimi maw, a pharmi maw, cu bantuk saṭil hna cu Bawipa nan pek nan pechan lai lo. Mei in biakṭheng cung i Bawipa sinin thawinak ca zongah nan hmang hna lai lo ti. Zumtu hna, hika hin Khrih ah nu le pa u le nau hna, tuchun zan ah Cathiang nih a kan fialmi cu a nungmi raithawinak kha pe dingin a kan fial na tein Pathian sin i kan pekmi raithawinak hi a kiakmi, a bulmi, a thurmi, a thimi raithawinak kan pekmi a tam tuk. Zeitindah Pathian nih a kan cohlan lai? Kan nunnak hi a tak in van i ruat hna hmanh usih. Hika hmun ah mi tampi zong kan ṭhu na tein kan ṭhutmi hi a living sacrifice, a nungmi raithawinak a si tak hna maw ti hi kanmah zong pumpak cio tein kan i ruah a hau. Cucu zei si? Cucu biaknak taktak Pathian nan pek cu a si ti si cu. Cucun Pathian kan pekmi raithawinak hi a bulmi hna si sual maw? A mit a cawmi hna a si sual maw? Thinlung ai tel lomi hna a si sual maw? Amos chungah cun zeitindah a ti? Nan raithawinak vialte hna zong kha ma cang u. Thinlung ai tel lomi raithawinak cu san a tlai lo ti si. Kan nunnak ah hin a hlei in US ram ah kan um cang caah kan duh ning in kan serem ning in Pathian a fuhmi kan tam tuk. A hlei in Khrihfabu chung i hruaitu a thimmi upa vialte hna cu zeitindah zalong tein Pathian rian ka ṭuan lai timi tu kha kan i tim cu. Zeitindah Pathian caah hin khamnak a ka petu Jesuh Khrist ah zeitindah ka temtuar ve lai, zeitindah ka in ve lai, hi tluk a sunglawimi khamnak a ka pekmi hi ti hi ruat lem loin serem ning paoh in Pathian caah ai pemi kan tam tuk. Hika hmun ah a ṭhumi vialte hna zong hi kan ṭhu ko na tein Pathian sin i kan pekmi raithawinak hi cu a nungmi raithawinak a nungmi raithawinak taktak in a pemi cu kan tlawm te lai. Minung tlawm te lawng kan si lai. Kan thinlung a vaivuan cuahmah mi atu lio ah khuadang zong a ruat cuahmah mi tampi kan um lai cu. Cucun hi kan nunnak ah hin Rom dal 12 cang khatnak te hi kan nunnak ah a tak in zeitindah khamhnak a ka petu pa Jesuh Khrih caah zeitindah ka nun ve lai ti kha kan nun kha kan pumpi kha kan Pathian sinah kan pek hlan lo chung paoh cu zeitik hmanh ah Pathian sinah hin a nungmi raithawinak taktak kan pe kho lai lo. Kan pek kan ti si si le a mit a cawmi maw, a hna a chetmi maw, a pharmi maw, a bulmi maw a kiakmi maw menmen kha si ko lai. Cu bantuk cu Pathian nih ka cohlang lo ti cu ka cohlang lo ti. Cucun Pathian nih hin kan chawva zong hi a kan hal lo. A kan halmi cu si na kan pum hi a kan a kan hal cu. Mi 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 tam u nih cun ka pum hi a kal lo zongah ka chawva ka pek ahcun a za ko ti zongah a ruatmi zong kan um kho men. A si lem lo. Kan pum hi Pathian nih a kan hal. Cu nan pum cu a nungmi raithawinak pe u tiah Cathiang nih a kan fial cu. CBC Khrihfabu hi Pathian zaangfahnak thawngin ministry tampi zong a um. I Khrihfabu chung kan cawlcanghnak ah chanbaunak zong tampi um i Pathian nih tlamtlinnak zong tampi a kan hrawmh ve. A chanbaunak lawng te kha kan zoh sisi ahcun chanbaunak lawng te kha kan chim lai i Pathian nih a kan hrawmhmi tlamtlinnak kha kan mit kan i chinh sual sisi ahcun kan kaan a chuakmi cu CEBC ṭhatlonak lawng te kha si peng lai. A caan ahcun Khrihfabu cio zong hi ka zoh tawn i ṭha cun reflection ka tuah tawn. State dang tete kan kalnak ah a ruang tampi ruangah a cheu Khrihfabu ahcun zarhpini te bak i ai pum kho fangfang te Khrihfabu an tam tuk. Sihmanhsehlaw CBC Khrihfabu Pathian zaangfahnak thawngin nikhat ah suimilam pakhat te Monday to Friday thlacamnak kan nei. Zarkhat ah cucun niruk ni ah zinglei pakua in pakhat tiang thlacamnak kan nei. Cucun CBC Khrihfabu hi zarkhat ah hin suimilam pakua chung lengmang thla a cammi Khrihfabu a si. Ka tehna kha kan hmuh kan hmuh ve ṭung lo i a chiatnak lawng te kha kan hmuh sual si si ahcun cucu Khrihfabu zong kan dawt lo pakhat zong khi a si. ECBC Khrihfabu chungah hin Pathian zaangfahnak thawngin ministry tampi a um tikah hin hi ministry tampi chung lakah hin pakhat te hmanh Pathian caah zeitindah kai dedicate ve lai, zeitindah Pathian caah ka pum hi kai pek ve lai timi lungput kan neih kan neih lo si si ahcun cucu kan ruah awk ngaingai bak khi a si. Ministry hna khi tlawmpal te khi va um seh law cu i kha ministry cawlcanghnak chung i kan caan he ai keh lo i kan i tel khawh lo si si ahcun a poi lo na tein CABC Khrihfabu chungah hin Pathian zaangfahnak thawngin cawlcanghnak tampi um cu. Me ministry cawlcanghnak um, women a um, mission zong a um, cun mino zong a um, mino a tanglei in high school a phunphun in a um. Thlacamnak zong a um. Thlacamnak zong ah nikhat ni na rat khawh lo si le ni hnih ni ra ca. Ni hnih ni na rat khawh si le ni thum ni a ra ca. Weekday na rat khawh lo zong si le niruk ni a ra ca. Niruk ni zong kha every Saturday na rat khawh lo zong ah azar khatnak maw, azar hnihnak maw, azar thumnak maw, azar linak maw ka ra lai tiah Pathian caah khan a nungmi raithawinak pek a tim ca. Atu cu pakhat man ka ra tim lo cu aw. I midang Khrihfabu nak cun CBC Khrihfabu chung i ummi zumtu hna hi biaceihnak tam deuh kan tong te lai. Me na kai tal kho lo, okay, na tal kho lo si si khan cu a poi lo, sihmanhsehlaw zei zeidah um rih? Thlacamnak tal cun kan kan tel hau cu. Thlacamnak tal le kan kan tel fuam lo si le me na maw hu me na maw pakhat khat ah cun kan cawlcang cio hau cu. A zeihmanh nih kan i tel lo kan timi khi Calvary vailam ah Fapa Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih man ah kan tuahpiakmi khamhnak kha kan i fian lo ruang ma si hna? A zei taktak man ah kan i tel lomi hi. Zeiruang ah dah a nungmi raithawinak pek he kan duh lo? A thimi raithawinak cu minung hmanh nih kan duh lomi si i a nungmi Pathian chinchin nih cun a duh lo dingmi kha si. Cun tuchun caan ah kan nun kan nunnak hi a tak in thlalang van i bi ṭhan hna usih law hi ka nunning hi Pathian nih a cohlanmi nunnak a si taktak hnga maw ti hi ṭha tein van i ruat hna usih. Tuchun caan ah van in sawm hna ka duh. I pahnihnak ah dal hnihnak ah van kal ning law dal hnihnak ah cun zeitindah a kan fial ti si si ahcun dal hnihnak i a kan fialmi cu nan ruahnak kha tharchuah u tharchuah u law thleng u law cu hmang cun nan nunnak kha thleng u ti. Le cathiang nih hin zeitindah thlenter a kan duh ti si si ahcun a pakhatnak bik ah hin kan ruahnak kha kan thlen hau. Mirang holh cun be transformed by renewing your mind ti. Na ruahnak kha na tharchuahnak hmang in na nunnak kha a thleng ti si cu. Cun kan ruahnak kan thlen ta lo ahcun nunnak thlen tak timi he um lo. Cucu ruahnak thlen kan timi zong cu mifim mi hna ca an ṭialmi si loin a bia hmang khan nan ruahnak kha i thleng u law nan nunnak zong i thleng u tiah Cathiang nih a kan fialmi kha si cu. Cuacun tuchun caan ah hin zei si cu ruahnak thlen kan timi cu kai thleng la maw thleng lo timi karlak ah khin a si lo. Kan i thleng cuahmah. Cucun kan minung hi kan nunnak ah hin Pathian bia nih a thlen cuahmah mi maw kan si maw, vawlei nih dah thlen cuahmah mi kan si timi cu pahnih karlak cu ummi kan si cu. Pathian bia hi relon va um law zeitik hmanh ah Pathian bia nih hin na nunnak an thleng lai lo. Sihmanhsehlaw vawlei thawngpang lawng te kha va ngai law cu thawngpang te na ngeihmi nih cun na ruahnak kha an thlen ko lai. Na chimmi bia hna zong kha zei si kha na ruah, na zohmi le na ruahmi lawng te kha na ka ca chuak te ko lai cu. Atu zong ah zei si Laitlang lei ah Kawlram lei ah buaibainak kan tong i cucun kanmah Laimi chung zong in hi new tete an chim i a hlei in pa le hna politic ormi pawl hna cun kha kha kan ngai le khate lawng kha kan ngai ngai hlah khate lawng a ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw kholong te kha kan ngai i a bia zong kan rel ve ṭung lo, mi nih thawngṭha a chimi zong kan ngeih ve ṭung lo ahcun kha kan ngeihmi vialte mang khan kan ruahnak kha kan i thlen cu. Cu ahcun zei si pa le tam u cu ton tan tik zong ah khan bia nan ruah tikah zei kong nan ruah, politic lawng te nan ruat ko cu. CNF hei ti bantuk cun atu i kahdohnak CB pawl lawng kha nan ka na chuak ko cu. A chuak ve ding cu a si ko na te khan khalawng te kha a chuah si sia khan cun cu a fiang ko mi cu khalawng te kha nan ha na luhter tinak si ko. Kha khan an thlen ve ko lai. Pahnih kan lakah ummi kan si tikah hin zei nih dah kan ruahnak le a kan thlen cuahmah? Pathian bia ning ah hin cun zei si hi kan Rom 12 pahnih chungah hin thlennak pahnih a kan chimh i vawlei nih thleng hlah seh ti, vawlei vawlei kha ai thlenter hlah ti si cu. Sihmanhsehlaw si Pathian bia hmang khan a thleng ti. Vawlei khan vawlei kha a thlenter hlah, Pathian bia hmang khan a thleng a kan ti na tein Pathian bia khan thlenter loin vawlei khan do kan nunnak kan i thlenter cu atu ah hin. Atu hin kan nunnak hi vawlei nih hin a kan sersiam cuahmah, kan ruah ning zong vawlei nih a kan sersiam cuahmah, kan khuaruah ning zong, kan biachim ning zong vawlei hoih lawng tein khua kan ruat, khua bia kan chim. A caan ahcun ya zumtu hna, Jesuh Khrih khamhnak a comi hna zumtu hna kan i ton caan ah hin zeiruang dah a caan ahcun Pathian bia te hna hi kan i ruah pah tawn lo. Vawlei thilri lawng te zeiruang dah kan i ruah peng. Cucu a fiang komi cu kan luhtermi hi Pathian bia hi a um lo hlah maw ti zong a ka ruahter cu. Zeiruangah minung nih kan kaan kan chimmi cu hika i a ummi kha si cu. Kan luhtermi pawl lawng kha kan kaan a chuak ve cu. Kei hi politics ko pehtlai in Lai News an chimmi pakhat ka ngai bal lo le chim dingmi pakhat ka thei ve lo. Ngai peng ning lo chim ding cu ka thei ve lai. Ka ngaih lo ca pakhat ma chim ding ka thei lo. Ka ngaih deuhmi cu Mirang nih thawngṭha an chimmi, cun kanmah Lai, Laimi pastor nih thawngṭha an chimmi kha ka ngai le kha ka ngaihmi tete kha ka khat ka hnih tete kha chim ding kha um a um. Kha kha lawng ka si ko. Cun cathiang nih zeitindah i thleng a thleng awk kan ti? Nunnak hi thlenter a kan duh, zeitindah cucu kan i thleng khawh lai? A bia hmang in kan i thleng lai. Cu kan ruahnak lila kha a bia hmang in thleng u tiah cathiang nih khan fialmi kha kan si. Cun chunglei in Pathian bia hmang in thlennak hi a um lo si si ahcun a lenglei thlennak kan timi cu a hmun lomi kha si. A lenglei thlennak kan timi cu lungthawh caan lawngah ai thleng lai i lungthawh lo cun thaizing ah ka tuah te lai timi kha si ko lai, zeitik hmanh ah kan i thleng lai lo. Pathian bia hi rel in cu Pathian bia hmang in wansam tete nih a thleng u sih law khamhnak a co cangmi hna zumtu kum 20 leng a si cangmi hna cu atu ah hin a puitlingmi zumtu hi kan tam tuk cang lai. Zei ruangah dah Laimi zumtu kan kan i tako na tein cu zumtu chungah cun a puitlingmi zumtu kan tlawm ti si si ahcun Pathian bia hmang cung pei kan ruahnak cu kan thleng fom lo cu. Cu Pathian bia hmang in kan ruahnak kan thlen lo ahcun zei si kan pum nan pum cu a nungmi raithawinak kan pe awh timi zong kha kan pe kho taktak lai lo. Zei ruangah kan pum cu kan ruahnak nih a hruaimi dawh si cu. Kan ruahnak hna hi zeidah kan thlenter? Pakhat cu tu chun caan van, van i hal usih law na ruahnak hi CCTV in langhter awk ṭha seh law minung pazeizah nih dah kan ruahnak cu kan langhter ngam lai? Kan langhter ngam lai lo cu. Hi kan ruahnak lila zong hi Pathian nih hin a kan halmi si. Zei ruangah nawlbia ngan bik ah ai telmi cu Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na nunnak dihlak, na ruahnak dihlak in na dawt lai ti si cu. Cuacun khoika dah khoika dah kan hmuh rih? Maka Bible ca kem nih bang kau la Maka 12 33 nak chungah zeitindah kan hmuh? Maka 12 33 chungah cun cucaah mi nih hin Pathian cu kan lungthin dihlak le kan ruahnak dihlak le kan thazaang dihlak in kan dawt awk a si i kan innpa cu kanmah bantukin kan dawt awk hna a si. Hi nawlbia pahnih zulh hi Pathian sinin khangh raithawinak le raithawinak dangdang zong pekchanhnak nakin a ṭha deuh tiah a ti. Kan ruahnak hrimhrim i Pathian nih a kan halmi si cu. Ka ruahnak hi maw kan ruahnak hi maw minung nih an hmu kho lo tiin duhmi paoh maw ruat ruat lai u cih. Kha na ruahnak lila kha Pathian nih biapi tuk ah a chia caah cu na ruahnak lila cun na dihlak in Pathian kha daw cu na ruahnak lila cu Pathian bia hmang in thleng ti kha Cathiang nih a kan fialmi kha si cu. Cun cu a bia cu kan rel i kan rua i kan tuaktan i cu a bia hmang cun kan i thlen dingmi hi Pathian nih a kan duhpiakmi kha a si. Cu kan ruahnak kha Pathian bia hmang in kan thlen ta lo si si ahcun kan pum zong hi Pathian sinah a nungmi raithawinak tak cu kan pe kho lai lo. Ruangah kan ruahnak cu kan ruah kan, kan ruahnak nih hin kan pum hi a uk. Cun kan pum cu Pathian sinah kan pek lai ruangah Pathian Thiang Thlarau biakinn a si. Cun kan ruahnak zong hi Pathian kan pek lai ruangah hi kan ruahnak lila zong hi Pathian nih a bia hmang in thlen a duh i sihmanhsehlaw cu kan ruahnak kan timi cu vawlei nih hin control in tlaih a duh. Cucun Pathian sinah hin kan duhnak kan timi kan will zong hi kan pek lai. Kan ruahnak nih hin kan pum hi a uk i kan duhnak nih hin kan ruahnak hi a uk ve. Cucun kan duhnak vialte hna zong hi zei si Pathian sinah khin surrender kan i, kan i tuah dih hau. Kan ruahnak kan duhnak vialte taksa in kan duhnak vialte, rum kan duhnak vialte, minthan kan duhnak vialte, cucun keimah timi lungput kan neihmi vialte hi Pathian sinah khan kan pek dih hau. Kha lawnglawng ah khan zei si Pathian sinah a nungmi raithawinak taktak cu kan tuah khawh lai. Cuacun Cathiang nih zeitindah a kan fial? Mathai 22 37 chungah cun na ruahnak dihlak in Bawipa cu na dawt lai a kan ti. Cun Rom 12 pahnih chungah hin ruahnak kha tharchuah le thlen ko seh tiah a kan fial. Cun Isaiah 63 pathum chungah cun zeitindah ti nangmah ah a ruahnak a chiatu cu a tlingmi daihnak in a kilven lai a ti. Kolos pathum pahnih chungah cun cucaah cunglei thil ah nan ruahnak kha chia u law tiah Cathiang nih a kan fial le kan ruahnak kong he pehtlai hin Cathiang nih tampi a chimmi a um. Cu cun zei si kan ruahnak lila zong hi Pathian caah cun a rak biapi tukmi si caah hin cu nan ruahnak lila cu vawlei hmang in si loin Pathian bia hmang hin nikhat hnu nikhat in thleng u law tharchuah lengmang u ti kha Cathiang nih a kan fialmi kha a si. Kan chimmi vialte tlang van kom si si ahcun Rome dal hlei khat dal khat in dal hlei khatnak cu theology a si. Dal 12 in dal 16nak cu practical a si i kha practical timi a tak in kan nun khawhnak ca ding ahcun Rome dal 12 cang khat in cang hnih hi Pathian ca i kan pek dingmi kan pum dedicate kan i tuahmi kha si i kha dedication kan timi Pathian caah kan caan ṭha bik kan thil ṭha bik pek ding in thinlung in kan i timh lo si si ah khan cun a dang kan tuahmi thil vialte cu santlai lomi ka si ko lai. Le cu ahcun ka zeitindah kan hmuh ti si si ahcun Pathian he Rom 12 pakhat in pahnih cun Pathian he kan i pehtlaihnak cun pathum pathum in pariat ah kan hmuhmi cu Pathian nih a kan pekmi thlarau laksawng cun pakuan 16 ahcun zumtu hna pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak cun 17 in 21 ahcun zumlotu he kan i pehtlaihnak Rom 13 pakhat in pasarih ahcun cozah he kan i pehtlaihnak Rom 13 pariat in 14 ahcun innpa thlatlang he kan i pehtlaihnak a si kha vialte hna kan i pehtlaihnak zongah khan a va tluan khawhnak ca ding ahcun zeitindah Pathian ca hin ka, ka nunnak hi dedicate kai tuah ve ti kha amaru bik cu a rak si kha dedication timi Pathian caah kai pe ve lai timi kha a um lo si si ahhin cun a tling taktak mi Pathian sinah raithawinak kan pe kho lo ti kha zumtu nih cun tuchun caan ah hin van i fiang hna si ti ka duh. Cun Pathian nih hin tuchun caan ah hin kannih cu Jesuh Khrih thawng in a thimi raithawinak kha a kan fial ti lo, saram raithawinak kha a kan fial ti lo. A kan fialmi cu a nungmi raithawinak kha pek ding in Pathian nih a kan fial tikah hin cu a nungmi raithawinak cu nitin ten kan tuah khawhnak ca dingah kan nunnak ah hin kan ruahnak lila zong hi Pathian bia hmangin nitin tein kan tharchuah i kan thlen i cu hnu lawnglawng ah Pathian sinah a nungmi raithawinak hi kan pek khawh lai. Cucu a nungmi raithawinak kan pek kan timi zong cu Sunday i pumh caan te lawng ah si loin khoika kan phaknak hmunhma poah ah cu kan kan pe a nungmi raithawinak kan pek dingmi cu mit ti loin alh peng ding kha Pathian nih a kan duh piakmi kha si i rian kan ṭuannak zongah Pathian sinah a nungmi raithawinak kan pek lai, sianginn kan kainak zongah a nungmi raithawinak kan pek lai, hika hmun Pathian thangṭhatnak hmunhma kan rat zongah a nungmi raithawinak kan pek lai i khoika kan kalnak poah ah a nungmi raithawinak pek ding kha Pathian nih hin a kan fialmi a si. Khakha um ṭung lo si si ah hin cun Pathian sinah hin thinlung taktak in Pathian hi kan bia kho lai lo ti kha tuchun caan ah cun zumtu nu le pa u le nau hna kan zapi tein van i fiang hna si ti kha tuchun caan ah hin van chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi ti ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi te dir hna usih. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Nin sun ah thawngṭha i hrawm i Bawipa Thlarau Thianghlim he thukpi in pawlkomhnak ngeitu fanu fapa nan dihlak cungah le CBC innchungkhar member dihlak cungah hin A dong ti lomi kan Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak le fimchimhnak cu atu le zungzal na cung dong lo hmun caan cing ko seh. Amen.